חיים, חיים. דאס רבי רש"ב איטס די יום הולדת איז געווען די זעלבע קביעות פון דער יאר וואס דער רבי רש"ב איז געבארן געווארן תרכ"א, ס'איז געווען מאנטאג פרשת חיי שרה, די זעלבע קביעות אוו דיס יער, יום שני פרשת חיי שרה, שטייט אויכעט די צייט, ניין אזייגער אינדערפרי, די טיים אל די פרטים. ס'איז יום הולדת איז מזלו גובר. זאגן לחיים אביסל. לחיים, לחיים. איז דער פריערדיגער רבי זאגט אז אז דער טאג, כ'ווייס נישט צו ער זאגט בנוגע צו א איד בכלל, אבער דער טאג וואס א צדיק דער יום הולדת זיינע איז דער פרשת השבוע פון דער אדער דער פרשת היום פון דעם שיעור חומש אין דעם טאג וואס דער צדיק איז געבארן געווארן איז עפעס אין דעם איז מרומז כל פרשת ימי חייו. אזוי זאגט דער פריערדיגער רבי. נישט ער זאגט אויף יעדער איד, נישט ער זאגט דווקא אויף א צדיק, באט דער פריערדיגער רבי סעז סאטש א. סאו פונקט ווי לערנט ואברהם זקן בא בימים איז איז די איז יום שני אויף חיי שרה. אברהם זקן בא בימים השם ברך את אברהם בכל. סאו אין די די אלטער רבי אין די מאמר ברינגס די וואס שטייט אין ברענגט וואס שטייט אין זוהר אברהם זקן בא בימים בא בימים טייטשט טייטשט דער זוהר בא אינון יומין עילאין יומין איז לבושים א בא בימים אז אברהם אבינו האט געהאט אלע לבושים זענען געווען שלימים ער האט נישט פארפעלט קיין איין טאג קיין איין לבוש פון מצוות די אלטער רבי דאס איז אבער לפועל דארט אין זוהר שטייט נאך א ווארט אין זוהר שטייט. אז יעדער טאג פון א איד, יעדער טאג דארף זיין, יעדער טאג פון א אידן דארף זיין אנגעפילט מיט א לבוש. ס'איז נוגע עווערי סינגל דעי, נישט נאר, ס'איז, אויב א איד האט אלע לבושים, אבער נישט נאר מצד, מ'דארף האבן יעדן טאג ווייל מ'דארף האבן די גענוג לבושים וואס וואס איז דא יעדן טאג, נאר א איד דארף, דארף, יעדער טאג דארף דארף זיין אנגעפילט מיט מיט א לבוש. באינון יומין עילאין, יעדער טאג איז געווען אנגעפילט מיט מיט, ס'איז א הדגשה דעט אז די טעג זאלן זיין אנגעפילט. נישט נישט נאר בכדי צו האבן דעם גענוגענדע כמות אין די לבושים וואס מען דארף האבן, נאר יעדער טאג זאל זיין אנגעפילט. סאו וואן אוו די די גאנצע פרשה, איך מיין איינע פון די די נקודה פון די גאנצע פרשה באמת, די פרשה הייבט, סתם חיי שרה, די פרשה הייבט אן ויהיו חיי שרה, אלעמאל בשעת ס'רעדט זיך בשעת תורה זאגט בשעת א צדיק איז אוועק זאגט מען ויהיו ימי ימי נח ימי אברהם שני אברהם נישט דא זאגט מען ויהיו ימי חי ויהיו חיי שרה דער לעבן פון שרה נישט אלו ימי שני חיי שרה ימי חיי שרה אדער באמת דער רבי טייטשט אמאל אז די די פסוק וויל דא נישט ארויסברענגען דעם נומבער וויפיל טעג שרה האט געלעבט. דער פסוק וויל דא ארויסברענגען ווי שרה האט געלעבט, שרה האט געלעבט איר גאנצן לעבן, דאס איז ויהיו שני ויהיו חיי שרה מאה שנה, אז זי האט געלעבט, זי האט געלעבט אלע אירע יארן. עס קען זיין א מענטש, א מענטש, אוודאי לעבט מען די גאנצע לעבן, מען לעבט א גאנצע לעבן, די שאלה איז צו יעדער טאג פון לעבן איז אנגעפילט מיט לעבן, צו א מענטש לעבט יעדער טאג. רבי טייטשט ואברהם זקן בא בימים אז ער איז אריין אין די טעג, ער האט אריינגעלייגט זיך, ער האט דורכגעלעבט יעדן טאג, עס איז, עס קען זיין א זקן וואס ער איז נישט בא בימים, ער איז אלט, ער איז דורכגעגאנגען אסאך צייט, אבער אבער בא בימים הייסט אז ס'איז ניכר אויף אים אז ער איז אדורך אסאך, אזוי דער רבי זאגט בפשטות, ס'איז ניכר אויף אים אז א מענטש איז דורכגעגאנגען אסאך, ווי איז דאס ניכר אז א מענטש איז דורכגעגאנגען אסאך? דורכגעגאנגען אסאך תקופות אין לעבן, איז דורכגעגאנגען אסאך עניינים, בשעת ער לעבט אדורך יעדן טאג. אז יעדער טאג וואס גייט פארביי ער לעבט עס איבער, לעבט עס אדורך, דאס איז דער פשט בא בימים, ס'איז נישט וואס עס איז פארגאנגען ביי אים אסאך טעג, ער האט אפגעלעבט אסאך טעג, נאר ס'איז צוגעקומען צו אים אסאך טעג, בא בימים, יעדער טאג איז צוגעקומען צו אים נאך א טאג, יעדער טאג האט ער געלעבט, ויהיו חיי שרה, אז ער, דער פסוק וויל זאגן אז די גאנצע לעבן פון שרה, מאה שנה, עשרים שנה, איז געווען אלץ, זי האט, זי האט געלעבט די אלע טעג, זי האט געלעבט די אלע יארן. אסאך מאל א מענטש האט, יעדער טאג, יעדער טאג איז געלעבט, יעדער טאג האט זי געלעבט. איז דער טייטש בא בימים אז יעדער טאג וואס קומט צו צו א מענטשן איז נישט נאך א טאג וואס גייט פארביי, ס'איז נאך א טאג וואס קומט צו אין אים, נאך א טאג וואס ווערט נתוסף אין זיין לעבן. איז איך ערשט ערשט געהערט פון פון ר' יואל שבת, נישט א די מאמר איז געדרוקט, נאר סתם ווי ער האט עס געזאגט, ווי דער רבי האט עס געזאגט, אז ס'איז דא א מאמר פון רבי רש"ב פון פרשת וירא, איז דא א מאמר תרס"ו וירא און ס'איז דא א מאמר תרס"ז, אלץ אין דעם המשך פון תרס"ו, באוואוסטע המשך תרס"ו פון די רבי רש"ב, זייער א, דארטן איז ער מבאר די, די רבי דריקט זיך אויס די עיקרי עיקרי עניינים פון חסידות, עניינים עיקריים פון חסידות ווערט נתבאר בארוכה אין יענעם המשך, איז ס'איז דא א מאמר וירא תרס"ו פון דער יאר ס"ו, און ס'איז דא א מאמר וירא פון תרס"ז. א יאר שפעטער איז דער דיבור המתחיל זענען אנדערש, דא דיבור המתחיל הייבט זיך אן כי ידעתיו למען אשר יצוה את בניו ואת ביתו אחריו, און דער צווייטער מאמר דער צווייטער הייבט זיך אן דער דיבור המתחיל וה' אמר המכסה מכסה עם אברהם, דערנאך איז ער ממשיך כי ידעתיו, און אויכעט אין די פירוש איז אין דער ערשטער מאמר איז ער מבאר כי ידעתיו לשון ידיעה און לשון חיבה. און ער ברענגט אויכעט כי ידעתיו אשר יצוה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך ה' לעשות צדקה ומשפט, דאס שטייט בהמשך אין פסוק כי ידעתיו אשר יצוה את בניו ואת ביתו אחריו ושמרו דרך ה' לעשות צדקה ומשפט, דער רבי רש"ב טייטשט וואס איז דער הוספה פון לעשות תורה ומצוות לגבי דרך ה', דרך ה' איז דאך תורה ומצוות, איז ער מבאר אז תורה ומצוות ושמרו דרך ה' לעשות תורה ומצוות, תורה ומצוות איז א פירוש אויף דרך ה', דאס זאגט ער, לעשות צדקה ומשפט, סארי נישט תורה ומצוות, לעשות צדקה ומשפט. איז די ווערטער לעשות צדקה ומשפט איז א אפטייטש אויף ושמרו דרך השם. דאס זאגט ער אין תרס"ו. נאך אין תרס"ז טייטשט ער ושמרו דרך השם און לעשות צדקה ומשפט איז צוויי באזונדערע עניינים. דרך השם איז מבאר דעם ענין פון תורה. און צדקה ומשפט איז מצוות. צדקה ומשפט איז נישט קיין אויסטייטש פון ושמרו דרך השם, ס'איז א באזונדערע ענין. דאס דאס איז די איז דער רבי מבאר וואס דער פסוק זאגט, סתם אינטערעסאנטע זאך, דער פסוק זאגט ושמרו דרך השם, דרך השם הייסט דרך איז א וועג, די נקודה פון א וועג איז וואס פארבינדט איין פלאץ צו א צווייטן פלאץ, ס'איז דא דער דער דוגמא ווי דער רבי ברענגט פון מיטעלן רבי'ן, ס'איז דא דער מקום המלך, דער ארמון המלך, און ס'איז דא א פינה נידחת וואס ס'לעבן עפעס קל שבקלים, נידעריגע פראסטע מענטשן, דער דרך איז מחבר אז ס'זאל זיין א דרך אז פון דער ארמון המלך זאל מען קענען צוקומען צו דער פינה הכי נידחת. על דרך זה מ'זאגט דרך השם, דרך השם איז אז דורך תורה ומצוות ווערט א המשכה, ווערט א חיבור פון א איד מיטן אייבערשטן, קען זיין א המשכת אלוקות ושמרו דרך השם, אז ס'קען זיין א התגלות א המשכה פון אור השם קען נמשך ווערן פון דעם אייבערשטן צו דעם מענטשן, דאס איז דרך השם. דער שלימות פון א דרך איז אז מ'זאל קענען גיין פון דעם ארמון צו דער ווייטסטער פינה נידחת, און קענען צוריקגיין פון דער פינה נידחת צוריקגיין צו דער ארמון המלך. א דרך דארף דאך משמר זיין אויף ביידע זאכן, סיי אויף קענען גיין ערגעץ, און קענען צוריקקומען פון דער פלאץ צוריקגיין צו דער ארמון המלך. איז דער איז איז. איז איז אין וואס איז דאס אין עבודת השם? אין עבודת השם דארט דער דרך השם איז ממשיך זיין אלוקות, עס איז דא ממשיך זיין אלוקות מלמעלה למטה פונעם אייבערשטן צו אונז, דערנאך איז דא די עבודה פון אז א איד זאל זיך אויפהייבן און ער זאל ווערן א כלי צו דער התגלות צו דער המשכת אלוקות, ער זאל ווערן א כלי צו געטליכקייט. איז אינעם ערשטן מאמר, אין דעם מאמר אין סמך ו' רעדט ער דער מעלה פון דעם וואס א איד ווערט א כלי ווייל דורך דעם ווערט דער המשכה מלמעלה בשלימות. נישט נוגע די אז דאס זאגט דאס זאגט אין דעם ערשטן יאר דער לעשות צדקה ומשפט מצוות וואס דער מכוון פון מצוות איז אז א איד זאל זיך אויסארבעטן א איד זאל זיך אויסאיידלען ווערן א כלי צו אלוקות איז אין ערשטן תרס"ו רעדט ער דעם ענין אז וואס איז דער מעלה פון דעם וואס א איד ארבעט זיך אויס און ווערט א כלי צו אלוקות ווייל דורך דעם ווערט דער המשכה מלמעלה ווערט דער המשכה מלמעלה ווערט ווערט טיפער איינגעקריצט אין אים, דורך דעם וואס ער ארבעט אויף זיך און ער ווערט א כלי, ער ברעכט זיך, צו ער טוט מיט זיך ווערט ער א כלי צו דעם אור, איז דורך דעם ווערט דער המשכה מלמעלה טיפער איינגעקריצט אין דעם מענטשן. דאס רעדט ער אין תרס"ו, דאס זאגט ער אז לעשות צדקה ומשפט, וואס א איד וואס א איד ברעכט זיך און ארבעט זיך אויס, איז א פרט אין דער המשכה מלמעלה, אין דעם דרך השם. דערנאך, דער רבי האט געזאגט ווי דער רבי האט עס געזאגט אין די מאמר, זאגט אז דער רבי האט געזאגט, ער האט געזאגט מיט א גאנצע קאך אז לשנה הבאה, דעם צווייטן יאר, דעם קומענדיגע יאר, האט ער האט ער גערעדט א העכערעם ענין, אז אז לעשות איז אז דער מעלה פון דעם וואס א איד ברעכט זיך און א איד הייבט זיך אויף, איז נישט נאר ווייל דורך דעם ווערט דער המשכה טיפער, נאר ס'איז דא א מעלה אין די עצם זאך וואס א איד ארבעט אויף זיך, דער עצם ענין פון העלאה פון עבודת המטה, נישט ווייל דורך דעם ווערט די המשכה טיפער איינגעקריצט אין אים, ס'איז דא א מעלה אין דעם עצם ענין פון דעם וואס א איד ארבעט אויף זיך. עצם ענין פון עבודה. זאגט דער זאגט דער רבי ברענגט ארויס ווי אזוי ווי דער רבי האט עס געזאגט אז ער מיט א גרעסערע חיות מיט א גרעסערע כח אז אין די ערשטע יאר האט ער גערעדט די עבודה פון דער מטה דער העלאה אלס א פרט אין המשכה מלמעלה און לשנה הבאה עפעס א יאר שפעטער אין די נעקסטע יום הולדת די נעקסטע כ' חשון האט ער גערעדט א העכערע ענין ווי דער העלאה איז ענין בפני עצמו זאגט דער דער. דער רבי האט עס פארבונדען אויך מיט די קביעות, כ'ווייס דער יאר דער כ' חשון איז געווען פרשת וירא, דער כ' חשון איז געווען חיי שרה, איז אין כ' חשון פון וירא דער עיקר ענין דער ענין פון המשכה מלמעלה, און בשעת דער יום הולדת איז געווען פרשת חיי שרה, איז רעדט זיך מער דער עבודה מלמטה, חיי שרה איז דער גוף, זאג סתם ווי יעדער יאר יעדער יעדער טאג איז געווען בא בימים, יעדער טאג איז געווען א מעלה מהקודש נאך א טאג און נאך א און נאך א ענין, ס'איז נישט געווען עפעס זאג. דער לשנה הבאה איז געווען א העכערע דרגה מיט א העכערע ענין. לחיים לחיים. אלע איצטער האבן לחיים, דאס איז נאר געווען א דבר תורה, איך ווייס אלע זאלן קריגן די די לחיים, נישט לחיים לחיים. מסתמא עפעס א פרייליכע ניגון מעיבי. חיים, חיים. די באוואוסטע מעשה וואס דער רבי האט אלעמאל גע'חזר'ט די מעשה פון דער רבי רש"ב בשעת ער איז געווען א קינד, געווען פיר פינף יאר אלט, און דער סדר איז געווען אז יעדע יאר כ' חשון פלעגט מען אריין גיין צו דעם צמח צדק. דער רבי רש"ב, איך ווייס נישט ס'איז געווען שבת פאר זיין יום הולדת פלעגט אריין גיין צום צמח צדק. און איז איינמאל בשעת ער איז אריינגעגאנגען צום צמח צדק האט ער זיך פארנאנדערגעוויינט בשעת ער איז אריינגעגאנגען אין צמח צדק, די מעשה געדרוקט אין היום יום, איז דארטן איז האט דער דער זיידע זיינער צמח צדק געפרעגט פארוואס וויינט ער, וואס וואס וויינסטו, האט ער געזאגט אז ער האט געלערנט אין חדר אז דער אייבערשטער האט זיך באוויזן צו אברהם, און ער וויינט פארוואס באווייזט זיך נישט דער אייבערשטער צו אים, צו די דערפאר האט ער געוויינט, האט דער צמח צדק אים געענטפערט. ער האט נישט, ער האט, דער רבי רש"ב האט אליין נישט געדענקט די מעשה, דערפאר איז דא אפאר נוסחאות אין דעם, דער רבי רש"ב, דער צמח צדק האט אים געענטפערט אז א איד, איין נוסח איז א איד א צדיק צו 99 יאר איז מחליט אז ער דארף זיך מל זיין, איז ער ווערד אז דער אייבערשטער זאל זיך צו אים באווייזן. דעטס די, דעטס די סטארי. דער רבי, איי טינק כמעט עווערי, עווערי, יעדע יאר האט דער רבי גערעדט די מעשה מיט פארשידענע, פארשידענע נקודות און הסברים פון די מעשה. הא? ניד א, די סטארי נידס א הסבר. וויי דידנט הי העוו גילוי אלוקות ווען הי וואס פאר יערס אולד? די מעשה איז אינטערעסטינג, אנאדער נקודה איז אינטערעסטינג אין די סטארי. רבי רש"ב איז פיר פינף יאר אלט. און הי עסקס קרייאינג טו היז זיידע פארוואס, וויי וויי דאנט איי סי די אייבערשטער, פארוואס די אייבערשטער ווייזט זיך נישט צו מיר. אז א קינד, פאר א ליטעל קיד, א קליינע קינד, צו א יונגע בחור'ל, איך ווייס, פרעגט א עלטער פארוואס, פארוואס בין איך נאך נישט צוגעקומען צו א הייכע מדריגה? וואס ענטפערט מען אים? דו וועסט ווערן עלטער, נעם זיך אביסל, וועסט ווערן עלטער, וועסט אנהייבן דאווענען, ביסט דאך א יונגער אינגל, ביסט דאך א אינגעל, דו שפילסט נאך, דו ביסט נאך נישט שייך צו, וועסט ווערן עלטער, און וועסט, וועסט וואקסן, וועסט זיך אויסוואקסן, די קאפ וועט זיך אויסוואקסן, דער הארץ וועט זיך אויסוואקסן, וועסט גיין אין ישיבה, וועסט לערנען, יעמאלט וועסטו אפשר קענסטו, יעמאלט קענסטו בעטן פארוואס זע איך נישט אלוקות, איז ביסט דאך א קליינער אינגל, וועסט ווערן עלטער וועט מען דיר, וועט מען רעדן מיט דיר, וואס דער צמח צדק האט אים נישט געזאגט וועסט ווארטן ביז דו וועסט ווערן עלטער און יעמאלט וועל איך מיט דיר רעדן, יעמאלט וועט מען דיר, א יונגער פינף יאר אלט, האסט דאך ערשט אנגעהויבן, האסט גארנישט, נאכנישט, גארנישט נישט אנגעהויבן טון, ער האט ערשט משהתחיל לדבר צוויי יאר אלט, איך מיין, צמח צדק איז געווען א, דער רבי רש"ב איז געווען א רבי, אבער אבער לפועל איז ער געווען, דער רבי זאגט ער איז געווען א אינגל, ער איז געווען א אינגל, ער האט אליין נישט געדענקט די מעשה, ער איז געווען א אינגל, און האט זיך פארנאנדערגעסט, נישט וואס ער איז געווען א, ער נאך, איז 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 האט אים געדארפט ענטפערן וועסט ווארטן, וועסט אויפוואקסן, וועסט, יעמאלט וועט מען וועט מען אנהייבן רעדן פארוואס ווערט נתגלה צו דיר, א בחור קומט אריין אין ישיבה די ערשטע טאג, פארוואס פארוואס איז נאכנישט נתגלה געווארן, פארוואס בין איך נאכנישט קיין עבד השם, איך האב נישט קיין אהבה ויראה, ווארט א מינוט, וועסט עלטער ווערן, וועסטו וואס, א איד האט, דער צמח צדק האט אים געענטפערט, ס'איז א לעדזשיטימעט קוועסטשען וואס דו פרעגסט, ביסט גערעכט, ס'איז א שטארקע שאלה, ביסט פיר יאר אלט און דער אייבערשטער זעט זיך נישט צו דיר, אבער דען, אז דער אייבערשטער זאל זיך זען צו דיר, אברהם איז געווען 99 יאר איז ער געווען ווערט. די גאנצע שאלה איז עפעס א, אבער ס'איז זייער א אינטערעסאנטע זאך, באט איי דאנט נאו האו איט איז, אבער אסאך מאל, אסאך מאל ווי אזוי מחנך קינדער, איים נאט, נישט קיין גרויסער מחנך, איך זאג נאר לפועל ווי ווי איך ווי איך זע דאס, אבער אסאך מאל ווי מ'איז. ס'איז דא פארשידענע, כ'ווייס, פארשידענע אופנים פון חינוך מסתמא, אבער איך זאג בכלל איז דער דער נקודה, דער נקודה אין דעם איז אז א קינד, א קינד, דער לעבן, דער ווען, דער לעבן, דער דער זאג דער דער אמת'ער לעבן, די דער די סיי אין עבודת השם, סיי בכלל די דער אמת'ן לעבן וואו א מענטש הייבט אן טאקע לעבן ווי ווי אמת'ן לעבן, יא, דאס הייבט זיך אן בשעת א מענטש איז עלטער. בשעת א מענטש ווערט מעטשור, כ'ווייס, בשעת א מענטש ווערט עלטער, יעמאלט הייבט זיך אן די, זאגט די ריעל לייף, יא, דאס הייבט זיך אן שפעטער. א קליינער אינגל וואס דאס איז לעבן, ער איז ער ווייסט נאך נישט וואס טוט זיך, ער איז נאך ער איז נאך נאאיוו, ער איז נישט, דאס איז נישט קיין ריעל, דאס איז נישט קיין, דאס איז נישט קיין אמת, די אמת'ע לעבן איז שפעטער בשעת ער ווערט עלטער. איז א קינד איז אדער מען גרייט אים צו בשעת דער גאנצער חינוך פון א קינד, מען גרייט אים צו בשעת ער וועט ווערן עלטער, זאל ער האבן די ריכטיגע זאכן בשעת ער וועט ווערן עלטער, מען גרייט אים צו א גאנצע צייט. היינט, זיין לעבן היינט, נישט מען גיט אים זאכן פאר פאר זיין מצב היינט, נישט מען לערנט אים אויס ווייל היינט דארף ער דאס האבן, בעצם דער היינט קען ער זיך שפילן קען ער נישט נוגע וואס טוט זיך היינט, דאס איז נישט דאס איז בכלל נישט, זיין לעבן היינט שפילט נישט קיין ראלע, פאר א פינף יאריגער צען יאריגער אינגל דאס איז קלייניגקייט, ער וועט ווערן עלטער ער וועט האבן א משפחה ער וועט זיין א טאטע צו יעמאלט איז נוגע יעמאלט איז נוגע זיין מצב, מען דארף אים טיטשן היינט אז יעמאלט זאל ער האבן די כלים מיט וואס צו מיט וואס צו איינקערן זיך, אבער זיין לעבן אלס קינד איז דאס נישט זאג לפועל וואס פאר א וואס פאר א געפיל וואס פאר א לפועל וואס פאר א געפיל קריגט דער קינד קריגט א מענטש מצד דעם אז דער אמת'ע לעבן איז בשעת מ'איז בשעת מ'איז עלטער בשעת מ'איז שטארק יעמאלט איז דער אמת'ן לעבן איז על דרך זה בשעת א מענטש ווערט ווערט עלט ווערט אלט כ'ווייס ווערט א זקן בא בימים שוין נישטא די גאנצע שטארקייט פון די פון די יונגע יארן איז עס שוין אויכעט נישט אזוי ווי א קינד איז זיין לעבן נאך נישט די די דער אמת'ן לעבן ס'איז א שפיל א קליינער אינגל ס'איז א שפיל זיין לעבן ס'איז נאר א מען גרייט אים צו בשעת ער וועט זיין עלטער יעמאלט וועט זיך אנהייבן ערשט איז על דרך זה בשעת וואס ווען איז דער ווען הייבט זיך אן דער אמת'ער לעבן בשעת ער איז אין זיינע איך ווייס מיטל די שטארקע די ער איז שטארק בגשמיות און שטארק ברוחניות ער האט כח ער איז א כ'ווייס עלטערער די קאפ זיינער איז איז אינגאנצן דיוועלאפט און דער כ'ווייס די גאנצע כוחות זיינע זענען דיוועלאפט יעמאלט דאס איז דאס איז אמת'ן לעבן ער קען לערנען ער קען דאווענען ער איז שוין מעטשור ער קען ער קען ער קען וואקסן ער קען טון ער איז שוין א א בר דעת יעמאלט בשעת דער מענטש ווערט שוין אביסל עלטער און ער ווערט די כוחות זיינע ווערן פארשוואכט איז דאס שוין אויכעט נישט דעם אמת'ן לעבן איז אין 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 ער זאגט אין סוף זאגט דאס איז דער היפך פון דער שני ח דער ויהיו חיי שרה שבע שנים מאה שנים ועשרים שנה איז דער לעבן איז וואו דער עיקר לעבן איז בשעת מ'איז עשרים שנה כ'ווייס בשעת מ'איז א אויסגעוואקסענער א יעמאלט הייבט זיך אן דער לעבן בשעת מ'איז א קינד דאס איז נאך אלץ דאס איז נאך אלץ נישט לעבן און בשעת מ'ווערט שוין כ'ווייס פופציג כ'ווייס כ'ווייס נישט וואס טוט זיך שפעטער אז מ'ווערט עלטער זקן בא בימים יעמאלט איז שוין אויכעט נישט דעם לעבן. יעמאלט איז שוין אויכעט שוין, יעמאלט איז ער שוין שוואכער און שוין גייט אוועק די כוחות, איז שוין אויך נישט דעם אמת'ן לעבן. איז דער גאנצער לעבן איז א משך פון צען צוואנציג יאר וואס דער מענטש איז במלוא כוחותיו, זאג אפילו אז מ'זאגט נישט במפורש צו א קינד, אבער לפועל אזא מין דאס דאס פלאנצט מען איין, דאס דאס ליגט דאך אין דעם, אז דער אמת דער ווען ווען איז אמת'ן לעבן בשעת מ'איז שוין א ערוואקסענער, בשעת מ'האט, אבער דער אנהייב איז גארנישט און דער סוף איז אויכעט איז אויכעט. ס'איז דא אסאך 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 זאכן וואס קומען מיט דעם, כ'ווייס נישט ווי איך זאג, יעדער מענטש האט אנדערע אנדערע כ'ווייס זאכן, אבער איך זאג אסאך ווען מען קומט ווען דו וועסט עלטער ווערן, וועסט פארן אין ישיבה, וועסט פארן אין ישיבה, וועסט עלטער ווערן, יעמאלט וועט עפעס דארטן די מתמידים, יעמאלט וועט עפעס זיין. איז דער קינד אלעמאל האט עפעס אין זיין פאנטאזיע עפעס א, עס וועט זיין עפעס גרויס, עס וועט קומען ישיבה, עס וועט זיין עפעס נעכט, און דאווענען און לערנען, עס וועט זיין עפעס, מ'איז מחנך, יעמאלט וועט עפעס זיין, יעמאלט וועט זיך אנהייבן דעם לעבן, וועסט ווערן עלטער, וועסט דיך אויסוואקסן אין ישיבה, מיט, יעמאלט וועט עפעס זיין עפעס גרויסע זאכן, בשעת מען קומט אין ישיבה, איז, איז, כ'ווייס. מען זעט נישט די גרויסקייט אזוי, דער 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 פאנטאזיע אלס קינד איז אסאך שטארקער ווי די ווי די ווי די מציאות ווי מען זעט עס בשעת בשעת מען גייט דארט בשעת מען זעט די מציאות אליין איז אסאך מאל דער תקוה איז אסאך און א מענטש ווארט א גאנצע לעבן פאר דער פאר דער העכער מצב פון די די התמדה מתמידים פון די נעכט מיט די גאנצע זאך און א מענטש מען קומט גארנישט נישט צו צו דעם אסאך מאל מען ווערט זאג דער דער. אין דער מעשה זעט מען אויך דעם נקודה, דער רבי רש"ב איז געווען א קינד, דער צמח צדק האט אים גענומען זיין גענומען זיין בקשה, ער האט גענומען זיין זאך ערנסט, די ערשטע זאך, גענומען זיין זאך ערנסט, א קינד וויינט ער וויל זען דעם אייבערשטן, האט ער אים נישט געזאגט עפעס וואס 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 א מענטש דארף זיך ביי זיך אליין איינקארבן, ביי זיך אליין מחנך זיין, אז ס'איז נישטא עפעס א מאמענט, ס'איז נישטא עפעס א תקופה וואס יעמאלט, אט יעמאלט וועט זיין עפעס, יעמאלט וועט זיין הויך, יעמאלט וועט זיין גרויס. און די גאנצע לעבען איז אדער א הכנה אנקומען צו דעם הויכע גרויסע מאמענט, אדער מ'איז אדער מ'לעבט איבער יענע מאמענט. איך זאג עלטערע מענטשן אלעמאל מ'לעבט איבער אלטע מאמענטן, מ'לעבט איבער עפעס די עפעס א מאמענט וואס איז געווען אין ישיבה, מ'לעבט עס איבער. עפעס די גוטע עפעס א האלבע נאכט וואס איז געווען אמאל, אפילו פון די יארן אליין, און מ'לעבט איבער עפעס א איין איין מורא'דיגע נאכט. איז דער גאנצער לעבען איז א הכנה צו א מאמענט. און דערנאך איז דער גאנצער לעבן א נאסטאלאגיע פון א מאמענט. דאס איז נישט, דאס איז נישט ויהיו חיי שרה. יעדער טאג איז געלעבט, יעדער טאג, א קינד לעבט, דארף א קינד לעבן ווי א קינד דארף לעבן, און אוודאי א בחור דארף לעבן ווי א בחור דארף לעבן, א ערוואקסענע, א אינגערמאן ווי א אינגערמאן דארף לעבן, ס'איז נישטא, יעדער טאג, כל יומא ויומא עביד עבידתיה, יעדער טאג איז א טאג, יעדער טאג, א קינד'ס לעבן איז א לעבן פאר זיך, נישט נאר א הכנה בשעת מען האקט אים אריין זאכן אז ער וועט ווערן עלטער זאל ער זאל ער האבן די זאכן אין בעגעדזש זיינע, ווייל היינט דארף ער זיין, א קינד דארף היינט זיין א איד. ס'איז זייער א. דער רבי נשמתו דער רבי רש"ב האט דאך מייסד געווען ישיבת תומכי תמימים, א ישיבה. מייסד געווען א ישיבה. וואס איז געווען איינע פון די זאכן פון די ספעציעלע זאכן פון די ישיבה? דער רבי רש"ב האט געמאנט פארדעם, לפועל פארדעם, ווען איז מען אנגעקומען צו חסידות? מען איז אנגעקומען צו חסידות, ערשטנס מען איז געווען גרויסע מענטשן בשעת מען איז אנגעהויבן, מען האט אנגעהויבן לערנען חסידות חבד, מען האט אנגעהויבן אריינטון זיך אין עבודה פון חסידות, מען איז שוין געווען ערוואקסענע מענטשן, ערנסטע מענטשן, זאגט ברי דעת, וואס האבן שוין אדורך געגאנגען, ווייסן וואס דער לעבן איז, שוין חתונה געהאט, מען האט שוין געהאט, ס'איז געווען אידן מיט שוין בעלי משפחה, די חסידים פון די יושבים ביי די מיטעלן רעבן, ביי דער ביי דער אלטער רבי זיכער אזוי, און ביי דער רבי מהר"ש צמח צדק אויכעט, ס'איז געווען. בעיקר איז דאס געווען יונגעלייט אדער עלטערע מענטשן ברי דעת, יונגע בחורים'לעך, דאס איז נאך אלץ, ס'איז נישטא אויף וועמען צו רעדן כביכול, ס'איז נישט עפעס ערנסט צו רעדן. דער רבי רש"ב נשמתו עדן האט געעפנט א ישיבה און ער האט זיך פארנומען זייער שטארק מיט יונגע בחורים, און ער האט געמאנט פון זיי עפעס, ער האט געמאנט פון זיי אז זיי זאלן זיך, ער האט געמאנט פון זיי זיי זאלן טון מיט זיך און הארעווען און זיך אויפהייבן. יעדער יעדער טאג יעדער טאג אין א מענטשנ'ס לעבן האט א תפקיד פאר אים אין יענער מאמענט, ס'איז נישטא ס'איז נישטא ס'איז נישטא דער מאמענט, דער מאמענט דער העכער מאמענט וואס מ'זוכט דאס עקזיסטירט נישט בכלל, יעדער טאג האט א כוונה און א תכלית וואס דער מענטש דארף דורכפירן יעדעם טאג, און יענער יעדער מצב וואס א מענטש געפינט זיך קען ער דארט לעבן מיט זיין גאנצע וועזן מיט זיין גאנצע מהות. נישט נישט דערמאנען זיך אויף א אמאליגע וואס יעמאלט איז געווען עפעס יעמאלט איז האב איך זיך אפגעלעבט, א מענטש דארף זיך איינפלאנצן ביי זיך ווי יעדער טאג לעבן זאל זיין געלעבט, יעדער יעדער טאג זאל זיין א דורכגעזאפטער מיט לעבן, דאס איז דער בא בימים אז אין יעדער טאג אין יעדער טאג לעבט ער, נישט עפעס. און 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 דער אמת איז דאך אזוי דאס דער תכלית פון א איד איז נישט. זאג, דער תכלית, דער תכלית פון א איד איז, אונזער, א איד האט דאך, האט האט דאך א א א משימה, א דזשאב, ער האט דאך א דזשאב, דינען דעם אייבערשטן, דינען דעם אייבערשטן מיט זיך, מיט זיין אייגענע, מיט זיך אליין, זיך אליין אויפהייבן, זיך אליין, זיך אליין מתעלה זיין און טון, וכו', א מענטש האט א תפקיד, יעדער מינוט פון א מענטשנ'ס לעבן האט ער א תפקיד, א תפקיד בנוגע לעצמו און א תפקיד בנוגע צו דער וועלט, ער האט א תפקיד, און דאס הייסט לעבן, לעבן הייסט דורכפירן די כוונה וואס דער אייבערשטער וויל פון א מענטשן. און אין דעם, כ'מיין, מ'דארף מ'דארף טון מיט זיך אז א מענטש אין דעם, אין דעם זאל ליגן זיין לעבן, אין דעם, אין דעם זאל, אין דעם זאל באשטיין זיין חיות, אין דעם זאל באשטיין זיין לעבן. בשעת א מענטש פועל'ט אויף זיך און און קארבט איין אין זיך ווי וואס איז, וואס הייסט לעבן, וואס הייסט געלעבט, אז ער פירט דורך דער כוונה פון וואס ער איז באשאפן, ער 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 פירט אדורך דאס וואס דער אייבערשטער וויל פון אים, אין יעדער מאמענט פון לעבן קען זיין געלעבט, אין יעדער מאמענט האט ער א תפקיד וואס דער אייבערשטער גיט צו, זאג. בשעת מען ווערט נתחנך אז דער לעבן איז שפעטער איז דער גאנצער וואס הייסט לעבן בשעת א קינד וואס וואס זאגט נישט נישט קאנשעסלי זאגט מען דאס נישט אבער דער דער מעסעדזש וואס קומט אדורך צו א קינד איז אז וואס איז דער לעבן עפעס זייער א גוטער מאמענט זייער א גוטע עקספיריענס נישט אויב מען זוכט גוטע עקספיריענסעס איז דאס טאקע דארט דארט דא אפשר אפאר מאמענטן אין לעבן אויב מען אבער אויב לעבן לעבן איז טון, דורכפירן און לעבן יעדער מאמענט, דורכפירן און לעבן דאס וואס דער אייבערשטער וויל פון מיר. אין יעדער טאג איז געלעבט און אין יעדער טאג גייט מען אריין מיטן פולן מיטן פולן מאקסימום, נישט נישט וואס פאר א מענטש פילט נישט גוט איז האט האט ער א כוונה און א תפקיד בשעת ער פילט נישט גוט לא עלינו חס ושלום בשעת א מענטש יעמאלט דארף ער איז דא א ספעציעלע כוונה פון אים ער זאל דאווענען כ'ווייס טון זיין זאך אפילו בשעת ער איז שוואך זאל ער סייווי זאל ער סייווי זיך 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 אריינלייגן אין געטליכקייט. אין יעדער מצב וואס א מענטש געפינט זיך, איז דארף ער דינען דעם אייבערשטן אין יענעם מצב. יעמאלט קען זיין דעם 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 שני חיי שרה, זאגט פועל ביי דער אין דער דאס איז איז אין דער מיי וואס זאגט דאס לפועל דאס האט דער צמח צדק געענטפערט. צמח צדק האט אים געענטפערט אז א איד צו 99 יאר, און אף על פי כן האט ער זיך מחליט געווען אז ער זאל זיך מל זיין. וואס האט דער צמח צדק געענטפערט דער רבי רש"ב אז א איד צו 99 יאר, א איד א צדיק שוין 99 יאר און ער איז מחליט ער זאל זיך מל זיין, איז ער ווערט אז דער אייבערשטער זאל זיך באווייזן צו אים. וואס איז די נקודה פון דער ענטפער? איז דער די שבת איז ארויס א שיחה פון מ'האט געדרוקט פון לה"ק פון תש"ל, דער רבי זאגט א אינטערעסאנטע זאך. דער נוסח פון דער צמח צדק'ס ענטפער איז געווען אז א איד א צדיק, אז א איד איז מחליט צו 99 יאר זיך זיך מל זיין. וואס איז ער האט זיך נישט ער האט נישט מחליט געווען, דער אייבערשטער האט אים געהייסן מל זיין. וואס איז א איד א איד איז זיך מחליט מל זיין. דער אייבערשטער האט אים געהייסן, וואס הייסט ער האט זיך ער האט מחליט געווען? אז מען הייסט אים אוודאי, יעדער איד וואלט געגאנגען מל זיין, וואס איז א איד א צדיק? דער רבי זאגט דארטן אז דער אייבערשטער האט אים געזאגט התהלך לפני והיה תמים, אז מיט מצוות מילה וועסטו ווערן א תם, זיך מל זיין, אוועק נעמען דעם ערלה, אוועק נעמען די די חומריות וואס איז דא אויף דיר, די הגשמה, און מיט דעם וועסטו ווערן א תם. ס'איז לכאורה אז אברהם האט געדארפט טראכטן ביי זיך, שוין דורך געלעבט 99 יאר, און געדינט דעם אייבערשטן, דער פסוק איז מעיד אויף אים בא בימים, ער האט געדינט דעם אייבערשטן יעדן טאג מיט זיין זיין פולעסט קעפעסיטי, ער האט געדינט דעם אייבערשטן מיט אלע זיינע כוחות, ער האט געדינט דעם אייבערשטן טאג איין טאג אויס מיט מיטן מיטן גאנצן שטורעם. און דאס זאגט אים דער אייבערשטער אז דו האסט נאך אלץ חומריות און דו דארפסט נאך ערשט ערשט מל זיין, סאו אברהם האט געדארפט עפעס זאגן דעם אייבערשטן, ער האט געדארפט מתפלל ווערן צום אייבערשטן, וואס איך איך האב איך וואס וואס האב איך פארפעלט ביז יעצט, ס'האט געדארפט זיין א פלא ביי אברהם, און דו געדינט דעם אייבערשטן אזויפיל יארן מיט מיין גאנצן חיות מיין גאנצן כח, און איצטער זאגט ער, איצטער ערשט דארף איך זיך מל זיין אוועק נעמען מיינע הגשמה און חומריות און ערשט איצטער וועל איך ווערן א תמים. ס'האט געדארפט זיין א פלא, מ'געפינט נישט אברהם אזוי ביי אנדערע מצוות, כ'ווייס ביי הבטחת הארץ האט ער געבעטן א אות, און אז ער האט נישט געבעטן קיין אות, האט דער אייבערשטער ויחשבה לו לצדקה, ס'איז געווען א זכות, דא געפינט מען נישט אז ס'איז געווען עפעס א, אז ס'איז געווען א זכות פאר אברהם אז ער האט אנגענומען די מצוות מילה בפשטות, ער האט אנגענומען פון אייבערשטן בפשטות אז פון איצטער אן וועסטו ווערן עפעס א מענטש, וועסט ווערן א תמים, ער האט עס אנגענומען בפשטות, וואס ער האט געדארפט נתפלל ווערן, עס איז נישט גענוג מיין ארבעט, 99 יאר טו איך פאר דיר נאך הארעווען און דאס איז נאך נישט גענוג. איז ביי אברהם געווען בפשטות אז פארן מילה איז אברהם געווען בפשטות אז ער דארף נאך אלץ מל זיין. פון דעם איז א ראיה אז נאך פארן מילה ביי אים איז געווען אפגעלייגט אז זיין עבודה איז נאך אלץ נישט גענוג, ער דארף נאך אלץ מוסיף זיין, ער דארף נאך אלץ טון מער. ער האט נישט געפילט אז זיין עבודה איז אז ער האט דערטון אלץ וואס ער קען טון. ער האט געפילט אז ער האלט נאך אז ער דארף נאך הארעווען. וואס דער צמח צדק האט אים געענטפערט איז, ביידע נקודות זעט מען אין די מעשה, סיי ווי ער איז זיך מתייחס צו א קינד, אז א קינד, דו ביסט א קינד טאקע, ס'איז לעדזשיטימעט דיין וויינען, ס'איז אויסגעהאלטן דאס וואס דו וויינסט, ער נישט ער איז נישט מבטל, ס'איז אז א קינד פיר יאר אלט מעג וויינען און אויכעט זוכן נתקרב ווערן צום אייבערשטן, ביסט נאך נישט צו יונג צו זוכן צו זוכן צו זוכן נתעלה ווערן. ס'איז א גוטער עידזש, אנהייבן פיר יאר אלט, זוכן נתעלה ווערן, און דער און דער זעלבער זאך זאגט אים אז ס'איז קיינמאל, וואס איז דער וואס וואס איז דער הוראה, וואס זאגט ער אים, אז דו ווילסט אז דער אייבערשטער זאל זיך צו דיר באווייזן, זאלסט קיינמאל נישט אויפהערן ארבעטן, דאס זאגט ער אים, זאלסט קיינמאל נישט אויפהערן ארבעטן, נישט, און אט בשעת א מענטש הערט נישט אויף ארבעטן, ער ארבעט א גאנצן לעבן, יעדער טאג פון זיין לעבן, ער פילט קיינמאל נישט אז ער האט, ס'איז. וואס זאגט ער? ער זאגט צום קינד זאלסט נישט זוכן אנקומען ערגעץ, דאס אין אנדערע ווערטער, זאלסט נישט זוכן אנקומען צו א געוויסער, זאגט צו א געוויסער פסגה, זוכן אנקומען, זאלסט זוכן ארבעטן דעם אייבערשטן יעדער טאג פון דיין לעבן, דאס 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 האט ער אים געזאגט, ווילסט ווילסט זען דעם אייבערשטן, זאלסט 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 וואס זאלסטו אוועק לייגן דיין שימת לב אויף טון און ארבעטן פאר אים יעדער טאג פון זיין לעבן. נישט זוכן צוקומען צו א געוויסער צו א געוויסער מדריגה, זוכן צו קומען זוכן צוקומען צו א געוויסער מאמענט, צו קומען צוקומען צו א געוויסער מדריגה. אז מען זוכט צוקומען צו א געוויסער מדריגה, יעמאלט איז מען זיך מגביל, יעמאלט איז מען זיך מגביל און יעמאלט יעמאלט זעט מען יעמאלט האט מען נישט דעם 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 באווייזט זיך נישט דער אייבערשטער צו דיר. דו וועסט זיצן און און הארעווען א גאנצן לעבן, יעדער טאג הארעווען און דאס וועט זיין אפגעלייגט אט יעמאלט יעמאלט קען זיין דעם אז דער אייבערשטער באווייזט זיך. לחיים, לחיים. כלנו מה יפה יפה ירושתנו מה יין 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 גורלנו מה יפה יפה ירושתנו אנא. איך האב עס נישט געהערט ניין. I don't know, such a big chiddush, but. מה יפה יפה ירושתנו מה נעים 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 גורלנו מה יפה יפה ירושתנו ומה נעים ומה נעים גורלנו מה יפה יפה ירושתנו מה נעים ומה נעים גורלנו יפה יפה ירושתנו חיים. Well, it's די אמת איז אז דיס ענין איז נאט איטס נאט א נישט קיין גרינגע עבודה אז א מענטש מען זאגט אז א מענטש זאל לעבן א מענטש זאל לעבן יעדן טאג לעבן מיענס דעט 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 א מענטש יור דעיר מען איז אינגאנצן דארטן מען איז אינגאנצן דארטן מיטן גאנצן א מענטש קומט צו גיין צו א טאג איז ער איז ער מיט זיין אלע כוחות אינגאנצן דארטן א לאט אוו טיימס. א מענטש איז, וואס דער צמח צדק האט אים געענטפערט, אז א איד פון 99 יאר, אז א מענטש דארף אלעמאל ארבעטן, טאג איין טאג אויס ארבעטן, און נישט, וואס איז דער חיסרון א מענטש מאכט א, דאס טרעפט זיך פון יונגווייז אויף, אז מען מאכט א, איינע פון די זאכן פון רבי רש"ב וואס ער האט געמאנט פון בחורים, ער האט געמאנט אז מען קוקט אין די קונטרסים, ס'איז נישט זאכן וואס מען דארף, מען דארף מיר גלויבן, אז מען קוקט אין די קונטרסים, די עניינים וואס דער רבי רש"ב האט געמאנט פון ממש יונגע בחורים, פערצן, פופצן, זעכצן, זיבעצן יאריגע אלט, יונגע בחורים, ער האט געמאנט פון זיי, דער רבי רש"ב רעדט אין די מאמרים, בכלל די מאמרים איז געווען אויכעט בקשר מיט די מצב פון די תמימים וואס זענען געווען אין די ישיבה. פריערדיגער רבי רעדט אז יעדער יאר קען מען זען אין די התפתחות ווי די דברי חסידות ווי די מאמרים האבן זיך דיוועלאפט, ווי די מאמרים, די סטייל פון די מאמרים קען מען זען אין וואס פאר א מצב זענען די בחורים געווען. אז די בחורים האבן זיך מער איינגעוואוינט און מער געקראגן א ידיעה אין חסידות איז די מאמרים געווארן, זענען די מאמרים זיך געביטן דער דער סגנון. איז על דרך זה בשעת מ'רעדט ענייני עבודה פון די מאמרים איז אויכעט געווען בהתאם צו דער רבי רש"ב רעדט גאר גאר הויכע מדריגות, כ'ווייס אין סמך ו' רעדט ער אין כ'ווייס נישט צו איר באקאנט מיט די עבד נאמן מיט עבד פשוט און בן. טיף, די טיפערע ביטולים אין אלוקות, נאך א טיפערע מדריגה פון ביטול, נאך א טיפערע מדריגה פון ביטול, ער רעדט עפעס דרגות וואס זענען זענען אינגאנצן שלא לפי ערך. איז, און דאס האט ער גערעדט, כ'מיין יונגע בחורים האבן זיך געקאכט אין די מאמרים, יונגע יונגע, זאג אסאך מאל בשעת מ'איז זיך מגביל, מ'מאכט זיך א געוויסער, אז מ'איז יונג, מ'מאכט זיך א געוויסער ציור, א געוויסער לימיט, מ'מאכט זיך א געוויסער אימעדזש, וואס איז דער וואס איז דער תכלית וואס מען וויל צוקומען, וואס איז דער וואס איז דער אולטימעט, זיך זיצן גאנצע נאכט, א יונגע האט עפעס א חלום, ווי די השגות, ווי א קינד האט השגות, ווי קוקט אויס א ישיבה, צו סיפורים וואס ער האט געהערט, אז מען זיצט, די מתמידים זיצן גאנצענע נעכט און לערנען, כ'ווייס גאנצענע, גאנץ דאנערשטאג ביינאכט זיצן א גאנצע נאכט, מען האט אזעלכע השגות, איז א קינד קומט אין ישיבה וויל ער. דאס איז זיין, דאס איז זיין, דאס איז זיין אולטימעט, זיצן און לערנען א גאנצע נאכט, איך ווייס, א גאנצע 24 שעה נאכאנאנד זיצן און לערנען. און בשעת ס'קומט פועל גייט עס נישט, איך ווייס, דער, דער 24, אדער ס'גייט נישט, און אפילו אז ס'גייט, גייט עס נישט, ס'איז נישט אזוי געשמאק און, און אזוי מיט דער, מיט דער רייכקייט ווי ער האט עס, ווי ער האט עס ביי זיך געשפירט. איז בשעת א מענטש קומט צו א געוויסער מצב וואס דער, וואס דער חלום זיינער וואס ער האט געהאט האט זיך נישט אויסגעארבעט, איז וואס טרעפט זיך יעמאלט? איך זאג, עס איז נישט זאכן וואס, אז. איז דער גאנצער חשק פון צו וואקסן און צו הארעווען גייט אוועק, אז די גאנצע הארעוואניע איז געבויט צוקומען צו א געוויסער צו א געוויסער סטעידזש, צו א געוויסער א געוויסער גאנצע א גאנצע נאכט לערנען, בשעת דער בשעת בשעת מ'איז מיט. עס וועט שוין קיינמאל נישט זיין ביי מיר, זיצן א גאנצע נאכט און לערנען, פאר מיר וועט עס קיינמאל נישט זיין, איך מוז שלאפן יעדער נאכט. דער גאנצער נאכט וועט שוין נישט טרעפן ביי מיר. איז וואס טרעפט זיך יעמאלט איז זיין חלום, זיין חלום גייט אוועק. דער חלום זיינער, דער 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 זאגט דער תשוקה וואס ער האט געהאט דעם געגועים צו דער ציור פון זיצן א גאנצע נאכט און לערנען אזוי א גאנצע, דאס גייט שוין אוועק. איז דער גאנצער חשק גייט אוועק, דער גאנצער תנועה פון הארעוואניע גייט אוועק. בשעת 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 מען גייט מיט אזא זאג דער נקודה פון דער דער וואס דער וואס דער יעמאלט בשעת ס'קומט צו א טאג און לאחרי ווי דער חלום עס איז צוויי זאכן אפילו פאר דעם ווען דער חלום איז נתבטל געווארן וואס פאר דעם ווען דער חלום איז איז אפילו יעמאלט איז בשעת בשעת ער ער שטעלט זיך אויף אינדערפרי זונטאג אינדערפרי יעמאלט וועט ער נישט האבען דעם עקספיריענס צו זיצן א גאנצע נאכט לערנען. איז דער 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 אלטימעט זיינער וועט ער דאך נישט האבען דער יענעם זונטאג, דער אלטימעט זיינער איז וועט זיין דעם דאנערשטאג ביינאכט, כ'ווייס, טיף אינמיטן נאכט, יעמאלט וועט זיין דעם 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 געפיל פון דעם לערנען. איז דער זונטאג קומט ער שוין נישט מיט זיין גאנצע חיות, מיט זיין גאנצע קאך, מיט זיין גאנצע מיט זיין גאנצע זיך, זיין דער גאנצער אים קומט נישט אן דעם דעם זונטאג. דער זונטאג וועט דאס דאס וועט זיך זיין א פשוט'ער טאג, דאס איז זיך א רעגולער דעי ווי מען זאגט, א רעגולער דעי, אין דעם טאג וועט וועט שוין גארנישט ספעשל זיין. דער ספעשל וועט זיין עפעס יענעם טאג, אבער היינט איז א רעגולער דעי, ס'איז א רעגולער טאג, און בשעת מען קומט מיט דעם ס'איז א רעגולער דעי היינט, קומט מען נישט מיט דעם גאנצן מיט דעם גאנצן חיות צו דעם טאג. אז א מענטש זאל קומען צו א טאג מיט דעם גאנצן חיות, דארף ער דאך זען אז דער טאג איז א ספעציעלער טאג, און דער טאג וועט מען אויפטון, דער טאג וועל איך וועל איך וועל איך וועל איך וועל איך לעבן און טון און הארעווען, דארף ער דאך קומען, דארף ער דאך, איז אויב דער. דערפאר דארף מען ביי זיך אבער איינקארבען, דער נקודה איז, בכדי עס זאל זיין דעם שני חיי שרה, מען זאל קענען טאקע לעבען א טאג ווי עס דארף צו זיין, דארף דער הנחה וואס מען זוכט זיין אביסל אנדערש. דארף דער הנחה וואס מען זוכט זיין אנדערש, און און דעם גאנצן חלום אנדערש. דאס איז א שווערע. לפועל ממש וויל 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 דער אייבערשטער פון א מענטשן יעדן מינוט, יעדער טאג וואס דער אייבערשטער גיט א אידן, האט ער האט ער האט ער אפשריות האט ער אפשריות אויפטון יענעם טאג. ס'איז שווער אז מען זאגט דער ווארט אז אז א מענטש זאל זיך ביי זיך איינקארבען אז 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 מען טוט אז מען גייט מען טוט פארן אייבערשטן און מען דארף און מען דארף און מען האט א כוונה צו אויספירן יעדן טאג, דאס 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 איז נישט אזוי דאס רעדט נישט אלעמאל. דאס איז אונז נישט מעורר אלעמאל, ווייסט וואס ס'איז גרינגער אז מען האט עפעס א חלום זיין עפעס גרויס איז דאס צו צו עפעס א רייכקייט עפעס א העכקייט דאס רעדט גרינגער צו די מענטשן, סתם זאגן סתם אזוי אז וואס איז דער גרויסע הפלאה פון דעם דער גרויסער חיות וואס זאל האבן דא אין דער טאג אז אין היינטיגן טאג וועט ער קענען דורכפירן ממלא זיין דעם אייבערשטנ'ס כוונה און דורכפירן אלץ וואס ער דארף, דאס איז דאס איז נישט אזוי גרינג פאר א מענטשן צו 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 פילן די רייכקייט און די טייערקייט פון אזא מין סארט זאך. בעצם דאס זאגט אלטער רבי אין פרק מ"א פון תניא אז א מענטש דער בראשית העבודה ויקרא בשור דארף א מענטש איינקארבן דער ענין פון קבלת עול מלכות שמים אז דער וואס קען זיין טייערער ווי דינען דעם אייבערשטן? וואס קען זיין טייערער ביי א מענטשן פון אויספירן און לעבוד לעבוד עבודת עבד? בשעת דער אלטער רבי זאגט אין פרק מ"א אז א מענטש דארף זיך מתבונן זיין אין דעם מעורר זיין ביי זיך יראה. דער אלטער רבי זאגט דער ערשטער זאך דארף ער זיך מתבונן זיין בגדלות הקל. דער אלטער רבי הייבט נישט אן אז ער זאגט אז אין פרק מ"א אז עיקר ראשית העבודה ויקרא בשרשה אויף קבלת עול מלכות שמים, דער אלטער רבי הייבט נישט אן אז א מענטש זאל זיך אריינטראכטן אז דער אייבישטער האט אים באשאפן און דער אייבישטער איז זיין באלעבאס מוז ער דורכפירן אלעס וואס דער אייבישטער הייסט. דער אלטער רבי קען זאגן אזוי וואס איז נוגע די אלע פרטי הסברים אז איהו ממלא כל עלמין וסובב כל עלמין כולא קמיה כלא חשיב. דער אלטער רבי קען אנהייבן דארף אנהייבן פרק מ וואס איז דער וואס איז דער ראשית העבודה וואס א איד דארף וויסן, א איד דארף וויסן אז דער אייבערשטער האט אים באשאפן, און דער אייבערשטער האט אים ארויסגענומען פון מצרים, און מען איז מחויב, מען איז משועבד צום אייבערשטן און מען דארף אים דינען, און דאס איז דאס, מען דארף אים דינען, געענדיגט, און אויף דעם זענען מיר באשאפן געווארן, אבער דאס איז נישט גענוג, ווייל דאס, אויב א מענטש האט נישט קיין חיות און א געשמאק אין דעם ענין, וועט ער זיך נישט אריינלאזן זיך אין דעם. וועט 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 מען וויל דאך אז דער גאנצער מענטש זאל לעבן דינען דעם ווער דארף דער אייבערשטער וויל אז דער גאנצער מענטש זאל דינען דעם אייבערשטן יעדן טאג מיטן גאנצן חיות זיינעם מיטן גאנצן לעבן ער זאל אויפוועקן פשוט א איד א איד דרייסיג יאר אלט א איד צוואנציג יאר אלט א אינגל צען יאר אלט זאל לעבן מיט דעם אז דער אייבערשטער באשאפט אים און דער אייבערשטער וויל אז ער זאל אים דינען און דער אייבערשטער וויל, און דינען קען זיין סיי דינען אין לערנען און סיי דינען אין דאווענען און סיי דינען אין עסק הפרנסה אין וואס פאר א מצב א איד זאל זיין וויל דער אייבערשטער אז אין דעם סארט מצב זאל ער אים דינען, און דינען מיטן גאנצן כח, מיטן גאנצן חיות, מיט דער גאנצער הארעוואניע, דינען, לעבן, וואס הייסט לעבן? אז דער גאנצער מענטש זאל זאל דורכלעבן יעדעם טאג, זיך אויסנוצן יעדן טאג, איז בכדי אז דער מענטש זאל טאקע זיך זיך זאל זיין בא בימים אריינגיין אין די טעג מיטן גאנצן זיך זיין, מיט דעם גאנצן וועזן זיינע, דארף ער דאך זען א רייכקייט און א טייערקייט אין אזא מין סארט ענין. אזא מין סארט ענין, איך זאג, אויב מען זוכט א געוויסער מעלה אויסער דעם ענין וואס א איד האט זיין תפקיד און האט די כוונה, איז יעדער מעלה וואס מען האט, האט מען נישט יעדן טאג. יעדער געוויסער רוחניות'דיגער מדריגה, יעדער געוויסער רוחניות'דיגע עקספיריענס, איז בשעת מען איז אין ביזנעס האט האט מען נישט דעם עקספיריענס, האט מען עס נישט אלעמאל. בכדי צו האבן דעם חיי שרה מען זאל לעבן יעדן טאג ווי עס דארף צו זיין, דארף מען דאך האבן אט דער ענין פון עבודת השם, דאס וואס דער אייבערשטער וויל לעבדו, וואס דער אייבערשטער וויל פון יעדער, והנה השם ניצב עליו, אז יעדער מאמענט וויל דער אייבערשטער אז א איד זאל אים דינען בכל דרכיך דעהו וכל מעשיך לשם שמים, און בכדי דאס זאל זיין מיטן גאנצן לעבן דארף מען דאך זען דעם יוקר, דעם טייערקייט פון דעם וואס דער אייבערשטער, פון דינען דעם אייבערשטן. דאס אז דער אייבערשטער איז א מלך, איז דערפאר זאגט דער אלטער רבי דארטן אז אז א איד דארף זיך אז די התבוננות פון קבלת עול מלכות שמים דארף זיך אנהייבן פון דעם פון דעם גרויסקייט פון דעם אייבערשטן, דארף זיך אריינטראכטן אין דעם גרויסקייט פון דעם אייבערשטן, און דער אלטער רבי זאגט דארטן דער די גרויסקייט איז כולא קמיה כלא חשיב, אז ס'נישטא קיין אז קיין זאך האט קיין ווערדע נישט לגבי דעם עצם ענין פון דינען דעם אייבערשטן. קיין אנדערע זאך האט, מ'רעדט ווערדע. דער אלטער רבי רעדט אז ס'איז נישטא קיין בעסערע זאך פאר א מענטשן, קיין גרעסערע חשיבות פאר א מענטשן, ווי דינען דעם אייבערשטן. דער אלטער רבי זאגט דאך דארטן אין דעם פרק דער בשבילי אז חייב אדם לומר בשבילי נברא העולם. דער אלטער רבי זאגט נישט די התבוננות פון קבלת עול מלכות שמים איז אז א מענטש דארף דארף זיך דארף זיך ווי מען טייטשט פשט קבלת עול מלכות שמים דארף זיך סורענדערן כביכול צום אייבערשטן, דאס איז מען זאגט קבלת עול מלכות שמים, דארף אננעמען דער אייבערשטער איז מיין מלך, דארף איך זיך מכניע זיין צו אים, דער אלטער רבי זאגט אז מיט דעם וועסטו ווערן דער גרעסטער יד שבדם, דאס זאגט דער אלטער רבי, מיט דעם וועסטו ווערן די גרעסטע מענטשן, בשבילי נברא העולם, אז דער גאנצער וועלט, דער אלטער רבי איז מאריך דארטן ווי דער אייבערשטער ווארט והוא גם הוא מקבל, אז דער אייבערשטער ווארט ביז יעדער איד איז מקבל אויף זיך עול מלכות שמים, און דער אלטער רבי וויל ארויסברענגען דעם יוקר און דעם טייערקייט פון דעם ענין פון דינען דעם אייבערשטן, און ווי א מענטש ווערט, דער איינציגער חשיבות וואס א מענטש קען האבן איז דורך דעם ענין פון דינען דעם אייבערשטן, יעמאלט ווערט דער גאנצער וועלט איז באשאפן געווארן פאר אים בשבילי נברא העולם, און דער אלטער רבי, דער רבי טייטשט אמאל, דער אלטער רבי זאגט דארטן והנה השם ניצב עליו, א ניצב איז מלשון, ניצב זאגט מען, איך ווייס דער רבי ברענגט עפעס א מקור, א ניצב איז אז מען שטייט, מען איז כביכול סמוך אויף עפעס. מ'זאגט ניצב אויף עפעס מיינט אז דער זאך וואס מ'איז ניצב אויף דער זאך האלט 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 דעם מענטשן. ער זאגט והנה השם ניצב עליו אז דער אייבערשטער כביכול האלט זיך האלט זיך אויף אויף א אידן. אז א איד איז מקבל אויף זיך דעם אייבערשטנ'ס מלכות אויף דעם האלט זיך אויף דעם אייבערשטן כביכול אויף דעם אויף דעם האלט מען אויף האלט מען אויף דעם אייבערשטנ'ס מלכות. אן דעם וואס דער איד איז נישט מקבל מלכותו איז כביכול דער אייבערשטער איז עפעס איז שאקלדיג כביכול נישט ער שטייט נישט פעסט ער שטייט נישט שטארק. ווען שטייט ער פעסט וואס א איד איז אויף זיך מקבל עול מלכות שמים? איז דער אלטער רבי זאגט איז דער עיקרא ושורשא דער יסוד פון גאנץ עבודת החסידות איז, וואס איז דער יסוד? נישט נאר קבלת עול מלכות שמים, זען די טייערקייט און דער חשיבות אין קבלת עול מלכות שמים, זען ווי דער ענין פון דינען, דעם עצם ענין פון מקבל זיין אויף זיך דינען דעם אייבערשטן איז נישט איז דער בעסטער און טייערסטער זאך פאר א מענטשן. און דאס דארף א מענטש זיך, בעצם דאס דאס דארף מחנך זיין א קינד אויכעט. אז אז דער ענין פון קבלת עול מלכות שמים אז א איד איז באשאפן געווארן און ער קען אויף זיך מקבל זיין מלכות שמים און בשבילי נברא העולם וואס איז געזאגט געווארן בנוגע צו א קינד אויכעט דער בשבילי נברא העולם דער זעלבער משנה וואס זאגט כל המציל נפש אחת מישראל כאילו קיים עולם מלא דער רעדט זיך אויכעט וועגן א וועגן א עובר וועגן וועגן א קינד וועגן יעדער נפש לאו דווקא א בר מצוה דער ענין פון בשבילי נברא העולם איז שייכות בנוגע צו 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 יעדער אין וואס פאר מצב א איד זאל נאר זיין. דאס דארף זיין, דאס דארף זיין דער עיקר וראשית פון א אידן, דער חינוך פון א אידן, דער חינוך פון א קינד, דער חינוך פון זיך, וואס מען דארף ביי זיך איינקארבען אלס א יסוד אין לעבן איז, אז דער יסוד איז דינען דעם אייבערשטן, און דינען, אין דעם, אין דעם קען מען זיך אפלעבן, דאס איז, דאס, דאס, דאס איז דער בעסטער און טייערסטער זאך וואס א מענטש קען האבן, נישט עפעס, ס'איז א חוב, ס'איז א הכרח גמור. טא דער הכרח איז דער בעסטער זאך וואס א מענטש קען טון פאר זיך, דער חשובסטער זאך וואס א מענטש קען האבן, דער טייערסטער זאך. און ווי דער אלטער רבי זאגט א מענטש דארף זיך מתבונן זיין, דער אלטער רבי גיט דארטן אז אז באמת דאס איז דער דין אין שולחן ערוך, שטייט אין השכמת הבוקר זאגט מען אז א איד זאל זיך מתבונן זיין, איז אזוי ווי מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא עומד לפניו. אז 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 א מענטש וואלט וואלט אז אפילו א מלך בשר ודם וואלט געשטאנען וואלט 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 געוואלט זען א מלך בשר ודם וואלט געמאכט א עפעס א אסיפה מיט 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 א מענטשן וואלט ער זיך ארויסגעטאנצט פון בעט מיטן גרעסטן חיות פאר דעם כבוד וואס דער מלך וויל וויל מיט אים זיך טרעפן. איז אז א איד וועט זיך מתבונן זיין א מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שטייט לעבן אים וועט ער זיכער ארויסטאנצן פון בעט. וואס שטייט דארט אין שולחן ערוך אז. דאס א איד דארף ער דארף זען דאס דארף אים ארויסוועקן פון בעט, ער דארף זיך דאס דער התבוננות אז דער אייבערשטער ווארט פאר אים אז ער זאל אים דינען, דאס דארף אים דאס דארף מקפיץ זיין זיין א איד פון בעט, דאס דארף נאך ארויסשטופן, וואס וואס קען זיין דאס איז דער בעסטער זאך ווארט אויף מיר. מען זאגן אלעמאל צו קינדער אז אימיצער וועט מאכן, אימיצער וועט ליגן אין בעט, וועט האבן א, מען וועט אים זאגן אז אויב ער וועט זיך אויפשטיין איך ווייס פינף אזייגער אינדערפרי צו פיר דרייסיג אינדערפרי ער וועט קריגן עפעס א, איך ווייס צו האבן א אסיפה מיטן פרעזידענט צו ער וועט קריגן זייער אסאך געלט, וועט יעדער מענטש וועט זיך וועט זיך אויפכאפן פאר אזא, דער שלאפן וועט בכלל נישט זיין קיין נסיון. אבער שלאף, וואס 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 איז ווערט שלאפן לגבי קריגן א מיליאן דאלער? וואס יעדער נארמאלער מענטש וועט זיך אויפכאפן ווען קיינער קיינער וועט עס נישט מוותר זיין אויף שלאפן. ווער וועט שלאפן פאר דעם? איז על דרך זה איז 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 אז דאס וואס דער אייבערשטער ווארט אז מיר זאלן דאווענען פאר אים און זאגן טראכטן פירוש המילות ווי עס דארף צו זיין, ווי דאס שטייט אין שולחן ערוך ביי א אידן דאס דארף אים אויפוועקן. כשיחשב כשיחשב אז אז מלך מלכי המלכים עומד לפניו, אט דאס אט דאס דארף אט דאס דארף דאך א איד מעורר זיין, אז דער אייבערשטער אליין ווארט דאך אז איך זאל אים דינען, דאס דארף דאך א איד אויפוועקן. דאס איז נישט, דאס איז זאכן וואס וואס ס'הערט זיך אביסל ווייט פון אונז, דאס איז זאכן וואס מען דארף, דאס איז דאס איז דארף זיין לחם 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 חוקה פון א אידן. אז מ'זאגט שויתי השם לנגדי תמיד, וואס שטייט אין שולחן ערוך, וזוהי מעלת הצדיקים, וואס איז די מעלת הצדיקים? אז זיי זעען די טייערקייט אין יעדער מאמענט, זענען מייקר דאס, זענען מייקר דאס וואס דער אייבערשטער וויל אז מיר זאלן אים דינען, זענען, ס'איז טייער ביי זיי דאס וואס דער דינען דעם אייבערשטן, און דערפאר איז דער גאנצער טאג ביי זיי אנדערש. בשעת א מענטש קארבט איין ביי זיך דעם ענין, די טייערקייט און דער יקר פון דינען דעם אייבערשטן, איז יעדער טאג ביי אים אן אנדער טאג, יעדער מאמענט איז אנדערש, יעדער מאמענט איז א לעבעדיגער מאמענט, זיך אויפכאפן פאר דער מאמענט, זיך, כמוצא שלל רב וועט מען זיך וועט מען זיך אויפכאפן פאר אזא מאמענט. ס'איז א זאך, דאס איז דער ענין איז נוגע אז נישט האלב לעבן לעבט מען נישט. דער רבי'ס פאטער האט אמאל געטייטשט, כ'געדענק נישט, לחיים ולא למוות. אז מען זאגט, כ'ווייס מ'איז דאך מדייק אין נוסח, זאגט מען בנוגע צו זכרנו לחיים, זאגט מען זאל נישט זאגן, מען זאל זאגן ל, נישט ל. ווייל אז מען זאגט ל, דאס קען עס, אז מען זאגט לחיים קען עס זיך הערן ווי לא חיים, אזוי שטייט אין שולחן ערוך, זאל מען מקפיד זיין זאגן, מען זאגט לחיים ולא למוות, איז על פי דין האט עס אויכעט, קען דאס אויכעט, קען מען דאס אויכעט זאגן אלס לא מוות. וואס, עס קען זיין, מיר בעטן זאל זיין לחיים ולא לא מוות. מען זאל זיין געלעבט און נישט אז דער לעבן זאל זיין דאס וואס איז נישט געשטארבן. קען זיין אז דער גאנצער לעבן באשטייט אין דעם וואס מען איז נישט לא מוות, דאס מיט דעם באשטייט דעם לעבן. און מען בעט זאל זיין לחיים ולא למוות, אז א מענטש איז נישט איז נישט און דער איינציגער זאך וואס א די איינציגע תרופה אז א מענטש זאל געפינען טעם אין יעדן מאמענט אין לעבן, אין יעדן מאמענט בשווה, זאגט לגבי שרה, כולן שווה, געפינען א טעם בשווה אין יעדן טאג אז ס'זאל זיין ווערט אויפכאפן זיך פון שלאף פאר דער מאמענט, ס'איז ווערט לעבן מיטן גאנצן כח און חיות פאר דער מאמענט, בשעת בשעת מ'טראכט זיך אריין אין דעם, אין דעם יקר פון דינען דעם אייבערשטן. כ'ווייס נישט צו ס'איז דא אן יעדער אנדערע זאך וואס א מענטש קען זיך אריינטראכטן, יעדער אנדער גליק וואס מ'קען זוכן אין לעבן, איז דער גליק, ס'איז דא פשוט'ע מאמענטן. ביי א נארמאלן מענטשן אן דעם נקודה פון דינען דעם אייבערשטן איז דא פשוט'ע מאמענטן. זאג, אן דעם ווארט קבלת עול מלכות שמים. אז דער יסוד איז אהבת השם, ליב האבן, איז דער התעוררות האהבה איז נישט א מענטש, א מענטש געפינט זיך נישט אין א התעוררות אלעמאל, א התעוררות איז א איז עפעס א, אמאל געפינט מען זיך אין א התעוררות, א התעוררות איז נישט קיין דבר הרגיל, ס'איז נישט קיין סדר קבוע, א התעוררות, א התעוררות איז א איז איז א איז א איז א אויפהייבן. זאג אין אלוקות, אפילו מ'זאגט אין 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 תורה ומצוות און קדושה, איז דער איינציגער נקודה וואס קען האלטן א מענטשן מיט א חיות אין וואס פאר א מאמענט עס זאל נאר זיין, איז דער נקודה פון קבלת עול מלכות שמים. דאס קען אים האלטן אין וואס פאר א מצב עס זאל נאר זיין. אנדערע עניינים האט מען האט מען האט מען לפועל נאר אין געוויסע צייטן. זאגן אן קדושה, איך ווייס אין דברים שבעולם און אין עולם הזה, זיכער אזוי. די אלע גליקן פון וועלט איז דאס איז דאס עניינים וואס איז דא א צייט וואס מען האט עס און א צייט וואס מען האט עס נישט. דער גליק איז עפעס א איז וואס מאנט זיך פון אז מען זאל זיין געלעבט א יעדער טאג און מינוט פון לעבן זאל זיין געלעבט, איז דארף דער ענין פון פרק דערפאר איז פרק ל"א א יסוד, עיקר ושרש אין עבודת השם. עיקר ושרש ווי דער אלטער רבי זאגט דארטן אז א איד זאל זיין א איד זאל הארעווען א גאנצן לעבן, אז א איד זאל טון און הארעווען א גאנצן לעבן, איז דאס תלוי אויף דעם אז מ'איז אז מ'איז אז מ'זעט דער יוקר און די טייערקייט אין קבלת עול מלכות שמים. מען דערזעט גדלות השם ווי דאס איז דער דאס איז דער דאס איז דאס איז דער בעסטער זאך, און מען זאל דאס הערן מיט דערהערן מיט אונזער מח, זאל אנקומען צום צו אונז דעם ענין, ווייס אז שטייט אין תניא אזוי, מענטש דארף דאס מקרב זיין צו זיך אליין ווי דאס איז ווי דאס איז די איינציגע זאך וואס איז ווערד און דאס איז טייער, און אזוי וועט מען וועט און אזוי. דאס איז בעצם וואס דער וואס דער וואס דער וואס דער רבי רש"ב האט וואס דער זיידע זיינער האט אים געענטפערט, אז דו ווילסט זען דעם אייבערשטן דארפסטו הארעווען א גאנצן לעבן, הארעווען און טון א גאנצן לעבן און נישט זוכן צוקומען ערגעץ, הארעווען. זיין 99 יאר אלט זאלסטו זיך מל זיין, נאכאמאל הארעווען, א נייע הארעוואניע, ניינציג, ניין, ס'איז 99 יאר אלט האט אברהם זיך געפילט ווי כביכול א נייע מענטש, לאמיר זיך אנהייבן פון דאסניי, לאמיר אנהייבן פון דאסניי א נייע הארע, א נייע דינען דעם אייבערשטן. ס'איז נישט קיין דבר רגיל אז א מענטש 99 יאר הייבט זיך אן א נייער, לאמיר אנהייבן א נייער פעידזש אין מיין לעבן, לאמיר אנהייבן א נייער, לאמיר פרואוון א נייער סע, א נייער קביעות, היינט, ביז אהער בין איך געגאנגען שלאפן דעם דעם שעה, לאמיר אנהייבן א נייער סארט, א נייער קביעות, לאמיר לאמיר פרואוון משנה זיין מיין סדר, א מענטש בדרך כלל איז נישט, איך רעד פון 99 יאר, אפילו ווינציגער איז מען נישט גרייט אויף אזא, אברהם איז געווען פריש, ער איז געווען פריש, א 99 יאריגער איד, ער איז געווען פריש, ער האט זיך אויפגעוועקט אינדערפרי, איז היינט א נייער טאג מיט א נייער תפקיד, מיט א נייער, א נייער, וואס איז נוגע אז עס איז אוועק 99 יאר, היינטיגע טאג איז א נייער תפקיד, דער אייבערשטער וויל מיר איך זאל אים דינען היינט אלס א 99 יאריגער איד, איך בין קיינמאל נישט געווען אין דעם עידזש. קיינמאל נישט געווען אזא מצב, ס'איז א נייער מצב, און ער האט און ער האט געהאלטן ביי א נייע ביי א נייעם פרישן טאג, ביי די רביים ביי די ביי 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 די רביים האט מען געזען אזא זאך, מ'האט מ'האט די די רבי רש"ב, דאס איז אינטערעסאנטע זאך וואס מ'דערציילט וועגן אים בשעת ער, כ'ווייס נישט וועלכע יאר דאס איז געווען, לאחרי שוין נאך אפאר יאר בשעת נאכדעם ווען ער שוין ווען ער איז שוין געווען רבי. דער רבי מהר"ש איז אוועק איז נסתלק געווארן בשעת דער רבי רש"ב איז געווען 22 יאר אלט. און אפיציעל האט ער נישט מקבל געווען די נשיאות פאר צען יאר ביז תרנ"ד. די צען יאר איז ער געווען בהתבודדות, ער איז געזעצן אליין אין זיין צימער, געווען בהתבודדות אסאך, געווען אויכעט אין אויסלאנד זייער אסאך, אבער נאכדעם וואס ער איז געווען, אפאר יאר נאכדעם וואס ער איז געווען רבי האט ער זיך מיישב געווען, ער האט געהאט א מחשבה אז ער וויל אוועקפארן א פלאץ וואו ער זאל נישט האבן אויף זיך, איבערגעבן די רביסטווע צום פריערדיגן רבי'ן צו זיין זון, און ער וועט אוועקפארן ערגעץ און ער דארף טון אן עבודה. דער רבי רש"ב שוין אפאר יאר לאחר ווי ער איז געווען רבי האט מחליט געווען אז ער דארף ער דארף אפלאזן די גאנצע זאך, ער דארף נאך אלץ וואקסן, ער דארף נאך אלץ וואקסן, ער איז שוין געווען אין היינטיגע מאס עטליכע און פערציג יאר איז שווער מען זאל געפינען אזא מין סארט אזא מין סארט ענין אז א מענטש זאל ער דארף אלץ אוועק אלץ לאזן אויף א זייט ער דארף ער דארף אנהייבן וואקסן דארף אנהייבן אנהייבן טון מיט זיך, ס'איז א זאך פאר א יונגע בחור מחליט זיין איין טאג אז ער וויל לאמיר פרואווען נעמען דעם דעם קו, לאמיר פרואווען ווערן עפעס. דאס איז, ביי דעם רבי'ן האט מען אויך געזען אזא מין סארט זאך, אנהייבן נייע פראדזשעקטס, נישט נאר פאר זיך אויכעט, אנהייבן נייע פראדזשעקטס, נייע, די גאנצע רש"י שיחות, וואס דער רבי האט אנגעהויבן לערנען רש"י, ס'איז נישט, ווייס נישט אז דער רבי, פארדעם האט מען נישט געזען, ס'איז נישט ווייל דער רבי האט געזאגט עפעס חידושים וואס ער האט שוין דורכגעטאן אלס בחור האט דער רבי עס געזאגט, געווארט דרייסיג יאר ביז דער רבי האט עס געזאגט. מען האט געזען בשעת דער רבי האט אנגעהויבן רעדן די רש"י אז דער רבי איז דיוועלאפט א נייער דרך הלימוד אין רש"י, אזוי האב איך געהערט פון, מען האט געזען ווי דער רבי דיוועלאפט א נייע, גענומען א איד שוין תשכ"ה דער רבי איז שוין געווען עטליכע און זעכציג, גענומען לערנען א נייע, נעמען א נייע פראדזשעקט, נעמען אדורכהארעווען אדורכטון פירוש רש"י על התורה. דאס וואס מען קען האבן די דער דעם חיות, דעם לעבעדיגקייט, דעם פרישקייט, אויף אנהייבן א נייע פראדזשעקט אז מען איז אז מען איז שוין אן עלטערע מענטש, איז אויב דער אויב דער יסוד אין לעבן איז אז אז איך בין אז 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 אלוקות אלוקות איז טייער, תורה אליין איז טייער, און ס'איז דאס די טייערסטע זאך אויף דער וועלט, און יעדער טאג וואס איך האב, און דער דער גליק מיינער איז אז איך אז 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 איך קען דאס אז איך קען דינען דעם אייבערשטן, אז איך קען אז איך קען האבן א שייכות דערמיט. און מען רעדט דינען דעם אייבערשטן יעדן טאג איז א איז א איז א עולם בפני עצמו, ס'איז נישט נוגע אז דער אייבערשטער וויל היינט אין דער מצב היינט זאלסטו אים דינען, און היינט איז נישט נישט בהמשך צו היינט איז דאס ספעציעלע אפשריות'ן און ספעציעלע און ספעציעלע היינט געפינט מען זיך אין א ספעציעלער הווה אליין, דער הווה אליין וויל דער אייבערשטער אז יעמאלט זאלסטו אים דינען. נישט בהמשך צו פריער, היינט איז אזא מין סארט וואו דו שטייסט היינט, און היינט וויל דער אייבערשטער מיר זאלן מיר זאלן מיר זאלן אים יא, ס'איז גרינג צו רעדן וועגן דעם אבער אבער. דארף זיך אריינטראכטן דעם אביסל. לחיים. דער רבי האט אסאך מאל גע'חזר'ט די מעשה פון די, כ'ווייס נישט וועלכע ס'איז געווען, ר' גרשון פאהארער אפשר? כ'ווייס נישט וועלכע חסיד ס'איז געווען. אסאך מאל גע'חזר'ט אז ער פלעגט יעדער נאכט קריאת שמע שעל המיטה, ביי חסידים איז געווען א גאנצע, קריאת שמע שעל המיטה איז געווען א גאנצע עבודה, חשבון הנפש, און איז איז ער פלעגט יעדער נאכט קריאת שמע שעל המיטה פלעגט ער זיך, נישט געדענק נישט, איך ווייס נישט צו דער רבי האט עס געמאכט אזוי מיט דער, אבער ער פלעגט דרייען מיטן יארמולקע אויפן קאפ, דרייען און דרייען, זאגט אז וואס איז געווען היינט איז געווען היינט, אבער מארגן וועט זיין גאר אנדערש, מארגן וועט זיין גאר אנדערש, דער מארגן וועט זיין גאר אנדערש, נישט אסאך מאל אז א מענטש אויב איך בין היינט נישט צוגעקומען צו וואס איך קען, וואס און מארגן וועל איך זיכער נישט, מארגן וועל איך ווער איך עלטער און שוואכער וועל איך זיכער נישט. מארגן, דער מסקנא פון א איד, מסקנא יעדער טאג דארף זיין אז מארגן וועט זיין גאר אנדערש, וואס איז געווען היינט איז געווען איז גענוג גוט פאר היינט, מארגן איז אן אנדער, מארגן איז אן אנדער, אן אנדער ענין, כ'ווייס נישט, לפועל די תורה ביי אברהם, ביי אברהם זקן בא ימיו שטייט נאר, די גמרא זאגט אז זקנה האט זיך אנגעהויבן ביי אברהם, עס קען זיין אז אנדערע, אנדערע מענטשן בשעת מ'איז געווארן אלט איז שוין נישט געווען, מ'איז נישט געווען אקטיוו, מ'איז נישט געווען, מ'האט נישט געלעבט. אז מ'איז געווארן אלט איז מען געווארן ווי מ'זאגט שוין נישט געטויגט, ס'איז נישט ממילא תורה דערמאנט נישט דעם זקן, בשעת ס'איז געווען א זקן איז שוין נישט געווען דער זעלבער מענטש, ס'איז געווען יונג איז ער געווען ווער דער מענטש איז געווען, ס'איז געווארן א זקן איז שוין נישט געווען, ס'איז שוין נישט געווען דער מענטש, ס'איז געווען א האלבע פוס שוין, זאג אברהם, אברהם איז געווען א זקן אויכעט, אברהם זקן, אברהם איז געווען דער זעלבער אברהם איז געווען א זקן, דאס איז דער אברהם, אברהם זקן בא בימים, איינער פון די זאגט. ביי ווי הייבט זיך סתם די תורה הייבט זיך אן בנוגע צו אברהם, אויכעט דעם זעלבן ויאמר ה' אל אברם לך לך מארצך, און דער אייבערשטער האט אים נישט געזאגט וואו צו גיין, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אל הארץ אשר אראך, האט נישט געזאגט וועלכע לאנד, אל הארץ אשר אראך, אבער זאלסט גיין. לך לך, געגאנגען ארץ ישראל, דערנאך איז געווען א רב און געגאנגען אראפגעגאנגען ארץ מצרים, דערנאך דערנאך נאכאמאל ארויף אין ארץ ישראל. אל הארץ אשר, אברהם האט זיך נישט מגביל געווען, אברהם האט זיך נישט מגביל געווען וואו ער וועט גיין, אל הארץ אשר אראך, ער האט נישט געהאט, ער האט נישט געהאט קיין קיין לימיט וואו ער גייט גיין, אל הארץ אשר אראך. און לפועל איז ער געגאנגען אין ארץ ישראל, עס האט זיך נישט אויסגעארבעט אין ארץ ישראל, דארף פריער אראפגיין אין מצרים, און דערנאך איז ער צוריק. אין חסידות שטייט אז אברהם, אין היום יום שטייט אז לך לך איז א פרייליכע ל, אז מען לעבט מיט אברהם איז פרייליך, אזוי שטייט לשון היום יום, אז מען לעבט אז מען לעבט מיט אברהם איז יעמאלט פרייליך. זאג נח שטייט איז א קאלאמוטנע קאלאמוטנע וואך, אברהם איז פרייליך, זאג נח, זאג נח האט געמאכט א תיבה, געמאכט א תיבה, אריינגעבראכט אין זיין תיבה זיין משפחה, די בהמות, מיר אלע טוען דאס, א מענטש מאכט א מאכט א מאכט א לימיט ארום זיך אין וואס באשטייט אין וואס גייט באשטיין זיין לעבן, זאגט זיין משפחה, איך ווייס די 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 זאגט די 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 זאכן וואס וואס קאנסערנען אים, איך ווייס די זיין ד' אמות וואס אין דעם אין דעם אין דעם תיבה ברענגט אריין ברענגט אריין אלץ וואס אים נוגע, און אין דעם באשטייט זיין גאנצן לעבן. עפעס א קליין מאכט א מאכט א זיין א זייער א גרויסע תיבה, 150 אמה מאכט א גרויסע תיבה, אבער ער מאכט א מאכט א גבול. ד' אמות אין וואס באשטייט זיין וואו ער געפינט זיך, וואו ער געפינט זיך, וועלכע זאכן, די זאכן וואס זענען נאנט צו אים, די זאכן וואס ער האט א חיות אין דעם, האט זיין זיין, אברהם האט נישט געהאט קיין תיבה, האט נישט געהאט קיין, האט נישט געמאכט קיין גבול ארום זיך, זיך מגביל געווען וואו ער, וואו געפינט זיך זיין, וואו, אין וואס, אין וואס ליגט זיין קאנסערן. דער אייבערשטער האט אים געזאגט פארן, ער זאל, ער זאל, ער זאל, לך לך, וואו זאל, וואו ער זאל פארן, ער איז געפארן, ער איז געפארן, עס זעה איך דעם זעלבן. ער איז געפארן, ער איז געגאנגען ארבעטן, ער איז געגאנגען, ער האט געהאט, זאג אברהם האט אויך געהאט זייער הויכע, זייער, אל הארץ אשר אראך, אדער וואס איז געווען זיין, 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 זאגט, זיין שאיפה, וואו האט ער געזוכט גיין, וואו, צו וואו האט ער, האט ער זיך געצילט גיין. צו דער לאנד וואס דער אייבערשטער וועט באווייזן, ס'איז זייער א הויכע מדריגה לארץ אשר אראך, זייער א הויכע מדריגה, אבער ער האט נישט ער האט נישט מגביל געווען זיך צו דעם צו דעם, ביי זיך האט ער מחליט ער גייט גיין, ער גייט פארן, ער גייט פארן, ער גייט, צו ער קומט אן, צו ער קומט נישט אן, ס'קומט ווערט א רעב אין ארץ כנען, פארט ער אראפ, דער החלט זיינער איז געווען אז ער לך ער גייט ער גייט טאקע לארץ אשר אראך, ער איז געגאנגען געגאנגען צו דער מורא'דיגע לאנד לארץ צו דער מורא'דיגע לאנד לארץ אשר אראך, אבער עס איז נישט געווען ער האט זיך נישט מגביל געווען אין דעם, ער האט זיך נישט ער האט עס נישט גענומען אלס א אלס א אלס א מאכן א באקס ארום זיך, זיך מגביל מגביל זיין אין וואס וועט באשטיין זיין לעבן, וואס וועט אין וואס וועט באשטיין די זאכן וואס וואס מ'זאגט וואס וואס מאטערן צו אים, זאכן וואס זענען נוגע צו אים, ער האט נישט געמאכט א לימיט ארום זיך און זיך אריינגעקלעמט זיין לעבן דארטן, ער איז געווען פריי ביי זיך, ער איז געווען פריי ביי זיך, ער האט צו דער לאנד וואס דער אייבערשטער וועט ווייזן, און ער איז געפארן, ער איז געפארן, געפארן העכער און נאך העכער, אז ס'זיך נישט אויסגעארבעט דעם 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 נסיעה געפארן אין מצרים, איז ער ממשיך געווען פארן, זיך אין מצרים איז געווען א שוועריקייט, האט עס נישט אויפגעהערט פון גיין, דער החלט זיינער איז געווען אז ער פארט, ער פארט לארץ אשר אראך, און יעדער טאג איז דאס נאכאמאל געווען אז ער פארט לארץ אשר אראך, ס'איז נישט געווען. יעדער טאג, זאגט דער, יעדער טאג איז דער, איז דער, איז דער, איז דער, פארט מען צו דער זעלבער ריכטונג, מען פארט, מען, מען האט דעם זעלבן, מען האט דעם זעלבן, דאס איז, און אזוי, און מען זאגט אז אזוי, בשעת א מענטש לעבט אזוי, אזוי קען א מענטש זיין פרייליך, פרייליך הייסט אז אזוי קען א מענטש לעבן, זיין, זיין אינגאנצן, זאגט, עקספיריענסן זיין לעבן בשלימות, א מענטש קען לעבן זיך, אז א מענטש איז זיך מגביל אין א קליינער קעסטעלע, אז מען איז מגביל דעם גוף, מען איז מגביל דעם לעבן אין א געוויסער ד' אמות, איז דאס במילא פארקלעמט דעם מענטשנ'ס דעם מענטשנ'ס כוחות, און דאס דאס איז אים, דאס פארקוועטשט אים, דאס לייגט אים אריין ערגעץ. בשעת א מענטש לאזט זיך פריי, לאזט זיך וואנדערן, דאס איז א לך לך, ער לאזט זיך וואנדערן, ער לאזט זיך פארן, ער זוכט אז, ער איז נישט ער איז נישט מוותר אויף די זוכעניש, ער זוכט, ער גייט גיין דארטן וואו דער אייבערשטער וועט, ער ווייסט נישט פונקט וואס דער אייבערשטער גייט אים ווייזן, אבער ער ווייסט אז ער גייט צו דארטן דער לאנד וואס דער אייבערשטער ווייזט אים, אז א מענטש לאזט זיך וואנדערן און טון און טון מיט זיך, דאס איז דאס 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 איז דער דער שוועריקייט אין דער עבודה איז אז אז א מענטש בדרך כלל זוכט, מען זוכט האבן פירות גלייך, מען זוכט גלייך זען וואס וואס קומט צו צו מיר פון די גאנצע זאך, וואס האב איך פון דעם, וואס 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 בין איך מרוויח פון דעם, און דער אין דעם איז א מענטש, דאס איז דאס. דאס איז דאס איז דאס איז דאס איז די שוועריקייט פון דעם, אבער לפועל בכדי אז א מענטש זאל זאל בלייבן לעבן א גאנצע בלייבן פריש און לעבעדיג, דארף מען דארף מען זיך לאזן וואנדערן, לאזן זיך זוכן, לאזן זיך וואנדערן. איך קען קען נישט פארברענגען צו לאנג, אבער זאגט דער רבי רש"ב ס'איז יום הולדת מזלי גובר, כ'ווייס נישט צו דאס איז ממש די נקודה פון רבי'ן מהרש"ב, אבער זיכער זעט מען דעם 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 נקודה פון הארעווען א גאנצן לעבן און זוכן און זוכן נאכמער און נאכמער, ערשט ביי אנדערע רביים, ביי רבי רש"ב אפילו אין מאמרים פון פון תרס"ה, אזוי דאכט זיך מיר, איז ער א גאנצע שקלא וטריא מיט א עיון אינמיטן מאמר זאגט והשם יאיר עיני. ער האלט אין הארעווען, ער הארעוועט און ער האפט נאך, תרס"ה, ער איז שוין געווען נישט קיין יונגערמאן, ער זאגט, און ער הארעוועט נאך, שוין ער הארעוועט יארן אין חסידות, ער הארעוועט אין די ענינים האט ער געהארעוועט יארן נאכאנאנד, זינט ס'איז דא רשימות וואס דער רבי רש"ב האט געשריבן אין תרמ"ו, נישט רשימות וואס ער שרייבט אזוי געגרייטע ענינים, מ'זעט אז ער האלט ער האלט אינמיטן דורכהארעווען א ענין. פריערדיגער רבי זאגט אז עס איז געווען יענע יאר, יענעם זומער האט ער דורכגעהארעוועט די אמרי בינה פונעם מיטעלן רבי'ן. זעט אז ער האלט אינמיטן הארעווען, און אויף די זעלבע ענינים מיט יארן שפעטער, צען פופצן יארן שפעטער קען ער נאך שרייבן נאכאמאל, נאכאמאל זעט מען אז ער הארעוועט דורך די ענינים, און נאכאמאל הארעוועט עס דורך, און ער זאגט און ער בעט והשם יאיר עיני, נאכאמאל דורכגעהארעוועט. זאגט ענינים פון ע"ב האט ער אנגעהויבן טון אין דעם, אין די די רשימות פון תרמ"ו האט ער אנגעהויבן, דאס האט ער און ע"ב, דער המשך פון ע"ב וואס איז געווען ענינים וואס ער האט אנגעהויבן טון אין זיי צוואנציג יאר פריער, איז די ענינים, דער ע"ב אליין איז חוץ פון דעם הארעוואניע אין זאגן דעם ע"ב, האט ער זיך שטארק מתעסק געווען יארן נאכאנאנד אין שרייבן דאס, ביז תרע"ט האט ער געטון אין שרייבן דאס און מגיה זיין און שרייבן מאכן מסדר זיין פרקים און צושטעלן דיבור המתחיל, פשוט אין די. פשוט געטון יארן אין די זעלבע עניינים, געהארעוועט יארן נאכאנאנד אין די עניינים. זאג איך דאס איז ביי די ביי אלטער רבי זעט מען אויכעט ממש זייער א ס'דא וואס די אלטער רבי האט געשריבן א דורא בתרא בשעת בימי זקנותו, דא הלכות נידה, די אלטער רבי האט געשריבן הלכות נידה די שולחן ערוך, נישט די זעלבע סדר פון די אנדערע חלקים, דא די ווי די אלטער רבי האט געשריבן אויף הלכות נידה, דערנאך איז דא קונטרס אחרון אויף דעם, דערנאך איז דא מהדורא בתרא וואס די אלטער רבי האט געשריבן בימי זקנותו. מהדורא בתרא די אלטער רבי זאגט נייע מהלכים, אינגאנצן נייע מהלכים, אינגאנצן נישט ווי די אלטער רבי זאגט אין קונטרס אחרון, נייע מהלכים. חידושים אין פשטים אין תוספות, עפעס נייע זאכן להלכה, נייע חידושים, אלטער רבי בימי זקנותו, האט ער זיך, איך ווייס די לשון פון די בני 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 הגאון המחבר, בימי זקנותו האט ער זיך נאכאמאל, האט ער נאכאמאל זיך אריינגעלאזט, נאכאמאל געטאן אין דעם ענין. ס'רעדט זיך נישט וועגן טאן אין אור אין סוף שלפני הצמצום. הלכות נידה, כ'ווייס די אלטער רבי שוין איז 16 יאר איז שוין געווען, כ'ווייס די אלטער רבי שוין דורכגעטאן ש"ס, מ'האט נישט קיין השגה אין דעם. די אלטער רבי בימי זקנותו האט נאכאמאל ווי א פרישע יונגערמאן זיך אריינגעלייגט הארעווען אין הלכות נידה. איז נישט צו האבן א השגה וואס דאס מיינט. די אלטער רבי בימי זקנותו האט זיך נאכאמאל אריינגעהארעוועט, לאמיר דאס לערנען ווי א ווי א ווי א פרישער כולל אינגערמאן לערנט דאס, אלטער רבי זיך נאכאמאל אריינגעלייגט אין דעם אזוי מיטן גאנצן שטורעם און קאך, און מחדש געווען און געשריבן א לאנגע מהדורא בתרא'ס, און זאגט דאס איז א דאס איז א איטס א ווערי אימפארטענט טינג, איך ווייס נישט וואס וואס. ס'איז אז מ'איז יונג סאו האט מען נאטירליך, דער אייבערשטער האט געמאכט א מענטש האט א א מענטש איז מ'איז נאך אלץ מ'איז נאך אלץ פריש און יונג און די די און די מ'איז נאך נישט אדורך אדורך אזויפיל אזויפיל זאכן איז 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 מ'איז יונג און און אפשר אביסל תמימות'דיג אויכעט איז יעמאלט איז מען זוכט מען און מ'זוכט וואקסן און מ'טראכט אז אפשר וועט מען וועט מען טאקע וועט מען טאקע הארעווען און טון און מ'זוכט אבער עס קומט צו א געוויסער זמן וואס דער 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 שטופ דער דער זאג דער לעבעדיגקייט גייט אוועק אביסל, זאג נאטירליך אזוי ווערט א מענטש, א מענטש ווערט אזוי ווערט אזוי איינגעלייגט אויף זיין פלאץ, ער ווערט אזוי במנוחה בשלווה וואו ער איז, ער ווערט אזוי ווי מען זאגט איינגעזעצט, מען זאגט ווערט איינגעזעצט, דאס איז אזוי ווי נח אין דעם תיבה, ער ווערט שוין איינגעזעצט געווארן אין א תיבה, אין דעם תיבה האט ער זיך מסדר זיין, זיין, ער האט א קליינע סביבה אין דעם תיבה, ער האט זיין משפחה, ער האט זיין ווייב מיט זיינע קינדער, און ער האט עפעס און האט ברוך השם פרנסה וויפיל ער דארף, האט געהאט א גאנצע פלאר מיט בהמות מיט עסן, ער איז זיך אלץ מסדר דעם קליינע תיבה'לע, ער איז זיך אלץ מסדר, דארף נישט צופיל, ער זאגט, ס'איז געווען מעין עולם הבא שטייט אין דעם תיבה, ער האט נישט געדארפט ארבעטן, עס איז געווען אלץ גוט, ער האט זיך אלץ מסדר געווען, ער האט זיך אזוי איינגעזעצט, ער ווערט אזוי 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 אזוי, דאס איז ווי שטייט אין חסידות, נח איז קאלעמוטנע, דאס איז קאלעמוטנע, דאס איז נישט געלעבט, דאס איז נישט דאס איז נישט פרייליך, עס איז נישט געגאנגען. ער האט זיך עס טאקע מסדר געווען, די ווייב איז מסודר און די קינדער זענען מסודר, אלץ אלץ ער האט אלעמען ארום זיך אין דער תיבה, אלע זענען אלע זענען מסודר, אלע זענען ניצול געווארן פון דער מבול, קיינער וועט נישט זיין אין דעם שטראם, אלץ אלץ איז מסודר, אבער עס איז נישט געלעבט, עס איז מסודר טאקע און די קינדער זענען באשיצט פון אלע פראבלעמען, אבער עס איז נישט געלעבט, עס איז נישט פריש, עס איז נישט עס איז נישט פרייליך, עס איז נישט געלעבט. אברהם אבינו איז דורכגעגאנגען אסאך שוועריקייטן, געהאט א ישמעאל א קינד וואס איך ווייס נישט ווי. וואס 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 ווערט געדארפט אוועקשיקן די ישמעאל נישט געווען בסדר און ווייס און עוקר זיין א יצחק דארף דער אברהם קיין גרינגע קיין גרינגע לעבען האט קיין מנוחה'דיגע לעבען האט ער נישט געהאט געדארפט מקריב זיין יצחק על העקידה ס'איז נישט ער איז נישט געקומען צו א מאמענט וואס ער איז געווען אזוי קאמפלעיסענט ווי מ'זאגט ער איז געווען אלץ מסודר דער אייבערשטער האט נישט עס שטייט אז נאך די עקידה איז געווען נאך א נסיון ס'איז דא דעות אין ספרים אז ס'איז געווען אז דער נסיון פון דער נסיון פון עפרון איז נאך א נסיון. ווי שטייט עפעס די נסיון? הא? די נסיון פון וואס ער האט געדארפט קויפן מערת המכפלה איז אויך געווען א נסיון. זאג וואס איז געווען די נסיון? נאך די עקידה וואס קען זיין א גרעסערע נסיון? צו קומען צו אזא הויכע דרגה, א מענטש קומט צו א הויכע דרגה פון מסירות נפש, און דערנאך מאנט פון אים ער זאל גיין האנדלען מיט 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 עפרון, קויפן, פארקויפן, אריינגיין אין ביזנעס, און דער אייבערשטער האט גענומען פון אזא הויכע מדריגה, האט ער אים געדארפט שוין עוקר געווען יצחק'ן, וואס וואס ווילסטו פון מיר מער? דער אייבערשטער האט אים געדארפט אוועק שטעלן און איצטער זאל מען זאל מען זאל מען זאל מען געבן א ראונד אוו אפלאז לאחרי די עקידה, ניין, דער אייבערשטער האט אים געשטעלט דארף גיין צו עפרון און מסדר זיין א האנדלען מיט אים מיט געלט און אהין און צוריק א גאנצע שקלא וטריא מיט א חשבון, ניין ניין, דאס איז אויך געווען א נסיון, דער גאנצער עפרון איז אויך געווען א נסיון, איז אברהם די עשרה נסיונות אין ס'איז אברהם אבינו, אברהם דאס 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 איז אויך דער מושג פון דער גאנצער קיין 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 ווי זאגט קיין קאמפלעיסענט לעבען האט ער נישט געהאט, קיין מנוחה'דיגע לעבען אין עפעס אין א תיבה מסודר און און אזוי קיילעכדיג האט ער נישט געהאט, ס'איז געווען ס'איז געווען ווי זאגט ס'איז געווען געקאכט זיך, ס'איז געווען יעדער טאג איז געווען אנדערש, יעדער טאג איז געווען נייע זאכן נייע נסיונות נייע זאכן, און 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 דאס איז פרייליך און דאס איז פרייליך אז אברהם האט זיך האט זיך נישט געלאזט ער האט זיך נישט געלאזט איינקלעמען פון די אלע מצבים וואס וואס איז צו אים דורכגעגאנגען, ער האט זיך נישט געלאזט פארלעשן. ער האט ער האט געהאלטן אין איין וואקסן, ער איז געפארן, ער איז געפארן, געוואנדערט, געפארן, געזוכט, געטון. נישט מען דארף מען דארף זוכן עצות אויפוועקן ביי זיך דעם. מסתמא איז איינע פון די עצות, דער אלטער רבי זאגט פרק מ"א אין תניא, מען זאל זיך מתבונן זיין אין, אז אז זאגט. דער רבי רש"ב, דער רבי רש"ב'ס אויסדרוק לגבי חסידות, אז חסידות איז אור וחיות נפשינו, חסידות באלעבט, חסידות באלעבט און לעבט אויף. איז מסתמא מיט חסידות קען מען זיך אויפלעבן אביסל. אבער מען דארף זיין גרייט הארעווען אין חסידות. דאס איז אויך א, א מענטש האט זיך מחליט געווען אז דאס איז נישט, דאס איז נישט שייכות צו מיר, עס וועט נישט, דארף זיין גרייט הארעווען. מען דארף נישט זיין א יונגער בחור אויף הארעווען, מען קען זיין אפילו, מען דארף הארעווען, וויפיל צייט מען האט, וויפיל, וויפיל, מען דארף הארעווען. זאגט, ס'איז נישט א זאך וואס, וואס איך האב א ברירה דאס טון אין דעם צו נישט, דאס איז, דאס איז, דאס איז אדער לעבן אדער, אדער, אדער ווייניגער לעבן, וואס, וואס, קיינער וויל נישט ווייניגער לעבן, אז מען איז דא וויל מען לעבן, מען וויל, מען וויל לעבן אינגאנצן, וואס איז אפילו, אפילו אלס ריסק, אויב, אויב, אויב ס'איז דא אן אפשריות אז דאס וועט העלפן דארף מען, דארף מען זיך אריינלייגן אין דעם, בכדי אז מען זאל. זע, דער רבי שרייבט אפאר מאל, איך האב געזען אפאר בריוו צו מענטשן אין אגרות קודש, אפשר איז דא אסאך, אז אימיצער זאגט אז ער האט, עס פעלט ביי אים חיות, איינער האט עפעס געשריבן צו אים ער האט עפעס געהאט עפעס א מחלה פון פארמאטערטקייט, איז דער רבי זאגט אים ווייל ער איז נישט עוסק גענוג אין אין תורה און במיוחד אין חסידות, ווייל חסידות איז חיות, חסידות איז נשמתא דאורייתא, חיות, איז אויב ער וואלט געטאן געהאט א קביעות עתים אין נשמתא דאורייתא וואלט זיין וואלט זיין נשמה מער געלעבט וואלט ער וואלט ער געווען מער חיות, דאס וואס בגשמיות האט ער א מחלה מיט שלאף און ער איז אזוי זאגט כבד ער איז אזוי העווי ביי זיך איז ווייל ער איז נאך ווייל ווייל די נשמה זיינע איז נישט אז נישט גענוג לעבעדיג אינעווייניג. אז דאס איז זיכער איינע פון זאכן פון רבי רש"ב אז חסידות זאל עפעס ביי אונז ווירקן איז דאס טון אין חסידות נישט לערנען חסידות. טון אין חסידות, הארעווען, פרואווען, מען קען נאר זוכן הארעווען אויב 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 מען וויל, אויב מען גייט אין די ריכטונג וואס וועל איך האבן דערפון, איז שווער, וועט מען זיך קיינמאל נישט לאזן זיך אריין אריינלאזן זיך אין דעם. אבער זיך אריינלאזן אין דעם אן א חשבון, אן מאכן זיך א לימיט וואס איך זוך פון דעם, זיך אריינלאזן אין דעם, אריינלאזן די הארעוואניע אין דעם, כ'ווייס נישט צו מען וועט צו מען וועט יא מצליח זיין צו נישט, זיך אריינלאזן אין דעם הארעוואניע אין דעם, אזוי אזוי וועט מען זיך קענען אויפלעבן, לכאורה, כ'מיין. לחיים לחיים, דער עיקר זאל זיין טאקע מזלו גובר און זאל נעמען די ריכטיגע החלטות, הארעווען אין דעם אין דעם נשמתו עדן'ס תורה און חסידות בכלל, און תורה בכלל, חסידות בפרט, און כ'ווייס דער דער נקודה פון האר אין די רבי רש"ב'ס חסידות זעט מען זעט מען אסאך מאמרים די ווי ווי די ווי ער הארעוועט דורך א ענין, ס'איז נישט עפעס לחיים לחיים.